Lugrayang titiang nyobiahang indik tata tertib uger-uger, ritatkala acara puniki jagi kamargiang. Inggih punika, peserta, pendamping dan penonton wajib menjaga kebersihan, keasrian dan kenyamanan Taman Budaya, khususnya di seputar lokasi pertunjukan, dengan tidak membuang sampah sembarangan, tidak merusak taman dan properti, serta tidak merokok, baik rokok konvensional maupun elektrik. Penonton diharapkan memberikan dukungan atau apresiasi secara tertib dengan tidak berteriak, tidak membuat kegaduhan, dan tidak mengganggu jalannya pertunjukan. Penonton hanya diperkenankan mengambil foto atau dokumentasi dari tempat masing-masing dengan posisi duduk tanpa menyalakan flash. Dan penonton diharapkan tidak berlalu-lalang di atas panggung, di depan juri, di area backstage, di gerbang atau pintu masuk menuju panggung yang dapat menghalangi dan mengganggu jalannya pertunjukan. Inggih, matur suksma. Nggih. Sing hidup lampunya deh. Om Swastiastu. Swasti prapta aturang titiang majeng ring Ida Dané sami sami wangiang titiang sané sampun prasida ngrauhin acara Rekasadana Pergelaran Drama Gong Lawas Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas Patsmagol Provinsi Bali, Puri Gandapura, Desa Kesiman Kertalangu, Kota Denpasar. Ring rahina mangkin, rahina Wraspati Wagé, wuku Watugunung, pinanggal 11 Juli, warsa 2024, sané magenah ring panggung terbuka Ardha Candra, Taman Budaya Provinsi Bali. Puja pangastuti aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, riantukan sangkaning sih asung kerta wara nugraha Ida, titiang asapunika taler Ida Dané sareng sami prasida nyarengin Pesta Kesenian Bali sané kaping 46 warsa 2024. Pesta Kesenian Bali inggih punika pidabdab sané kamargiang nyabrang warsa, sané ngamedalang budaya-budaya inggil, taler pinaka Agung Era, nggih, lumayan niki, ampun full niki. Kreativitas keragaman miwah pinaka ekspresi kaluwihan krama Baliné, taler budaya ring sajebag Nusantara. Ring warsané mangkin, acara Pesta Kesenian Bali puniki maunteng Jana Kerti Parama Guna Wikrama, Harkat Martabat Manusia Unggul. Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, ring wenginé puniki jagi kalaksanayang Rekasadana Pergelaran Drama Gong Lawas Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas Patsmagol Provinsi Bali, Puri Gandapura, Desa Kesiman Kertalangu, Kota Denpasar. Salanturnyané, wewidangan acara puniki jagi enter titiang antuk bahasa Indonesia. Bapak Ibu undangan yang kami hormati, mengawali acara pada hari ini yaitu penyerahan piagam penghargaan oleh panitia penyelenggara PKB ke-46 tahun 2024 kepada Ketua Paguyuban Drama Gong Lawas. Untuk itu kami persilakan menuju tempat yang telah ditentukan. Hah? Oke. Om Swastiastu, Wayan Winata, suksema beli, suksema mawali niki. Mangkin drama gong lawas Legend. Penyerahan piagam Ketua Paguyuban Drama Gong Lawas. Terima kasih. Rai Budiarta, suksema mawali niki, salam, salam sehat semuanya. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, langsung saja kami panggilkan Sekaa Gong Lawas Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas Patsmagol Provinsi Bali, Puri Gandapura, Desa Kesiman Kertalangu, Kota Denpasar. untuk menuju tempat yang telah ditentukan. Untuk itu, kami persilakan. Cuma saja. Ada yang masang. Oh. Suksma Gianyar nggih, rahayu. Mohon doanya supaya tidak ada halangan ataupun hujan. Hadirin, terimalah salam hormat dari Sekaa. Inggih, Nengah Subagiastra, suksma mawali niki, suksma. Baik, Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, tentu saja kita semua sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan rekasadana pergelaran Drama Gong Lawas, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Patsmagol Provinsi Bali, Puri Gandapura, Desa Kesiman Kertalangu, Kota Denpasar, yang akan mempersembahkan Manik Kilat Bumi. Dikisahkan bermula dari seorang raja yang angkuh, sombong, nyapa kadi aku, paling berkuasa, paling kuat, paling sakti, mau menguasai seluruh kerajaan di sekitarnya, seperti kerajaan Ratna Dwipa, Windupura, dan lain-lain. Hanya kerajaan Mertabuana belum bisa ditaklukkan secara fisik. Hingga ia memakai cara kotor berupa pengliakan hingga putri satu-satunya, kembang kerajaan Mertabuana, Diah Mertawati, diteluh sakit tanpa ada balian yang bisa mengobati. Karena merasa kebingungan, maka putra-putra raja sepakat mencarikan lagi orang pintar di mana pun berada. Berita itu didengar oleh Patih Agung, dilaporkan pada sang raja, maka ia diperintahkan untuk mencegat bersama anaknya, Raja Buduh, demi kepentingan anaknya yang perempuan. Atas perbuatan kelompok Waringin Sungsang, Raden Wirajaya nyaris kehilangan jodoh, Wiradharma dengan Wirajaya nyaris saling bunuh memperebutkan liku. Namun, hari naas untuk Raja Waringin Sungsang yang akhirnya terkena tusukan keris Wirajaya dan Wiradharma hingga tewas, suasana pun menjadi gaduh. Atas restu Dukuh Banyu Biru memberikan pusaka Manik Kilat Bumi, seluruh putra-putra Mertabuana terselamatkan, termasuk kesembuhan putri raja. Paguyuban Drama Gong Lawas, Ketua Anak Agung Gede Oke Aryana, SH, MKM, penulis naskah Jero Dasaran Suyatnya, penata tabuh Ida Bagus Kartika, Sekretariat Puri Gandapura, Jalan Gandapura nomor 11, Kesiman Kertalangu. Dan hadirin, marilah kita saksikan bersama Manik Kilat Bumi, persembahan dari Drama Gong Lawas, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Patsmagol Provinsi Bali, Puri Gandapura, Desa Kesiman Kertalangu, Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. Nyoman Margani, suksma. Ketut Suryana, rahayu. Neh, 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 neh. Tamat penabuh. Oh. Oh. Swastiastu. Ida dané para penonton, maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur, arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjali titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia aturang titiang. Duaning ring rahina semangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten sadurung titiang ngaturang sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih munjuk lungsur antuk titiang ngaturang sesolahan puniki. Pamekas sahananing makakirangipun, ledang arsa Ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina samangkin, boya nénten tios, wantah mapiteges Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun, ledang arsa Ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ledang pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang jagi nunas pawarah-warah lan piteket-piteket mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggé titiang sesuluh lanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Suksma ring Ida dané para penonton, para lansia sané prasida rauh sareng nyaksiang ritatkala wénten drama rodané baubuk. Oh, kénten masih ring para manggala jagat. Ledang Ida mapaica, sing kéto. Maan raga nongol, maklecitan bayu. Nah, besik né. Hah? Oh, ring para pangebrekan, breaker. Wéh. Tiang mengucapkan selamat menonton. Ané ada jumah selamat mendengarkan. Tidak ada hari tanpa ngepring. Tidak ada hari tanpa ngepring. Seket 16. Apa artiné? Neked sing dadi palas. Oké, tuh. Ci, makin kéné tua-tua keladi sini. Pasti. Anu, né jamin, anu. Tua-tua keladi makin tua kayak memedi. Ah, makin tua kayak mau. Cager ya gimana, Beh? Sini dah. Ah. Siapa takon? Engkén. Apa alih gokéké di subané bakat utang? Jadi penonton, soléh-soléh takon sih. Hah? Soléh-soléh takon. Iya, iya ada sing soléh takon. Oh, alih, makékéh alih. Suba bakat utang. Apa tuh? Hah? Orang malu tawang cang lo. Ada apa? Saya wangi. Sing. Terus apa? Artinya apa? Apa? Oh, baik saya tebak ke duit alih susu, Pak. Sing makékéh alih. Bakat kan utang ya. Béh, béh, gitu sih. Di bawah orang cang, béh, gitu sih. Enak nih, nih, tuh. Nah, nih, nih, kan, nih. Takon cang sih. Gaé apa jemak paling demen nih? Suud magaé demen ati ya. Jawab tuh. Yang tuh orang cang lak kencang. Yang sila. Gua suud magaé demen. Ya suud magaé ati demen. Pulang otak eh. Lak ati ngarah. Lak ati ngarah. Orang apa ya? Apa-apa lak ni? BAB. Hah? BAB. BAB apa? Nak maju. Benar, benar. Pas waduh plus enak rasanya. Iya. Jani nah hitungan nih. Si nawang, iya. Jana Kerti nah. Jana Kerti. Ané madan Jana Kerti. Yaitu manusia yang unggul bermartabat. Oh, ané tahan anu banting. Tahan menyelesaikan masalah dengan dharma. Oh, yan ada contohnya, kan? Contohnya sih itu, yang di film itu, Superman gitu. Oh, mesti menyelesaikan masalah. Yang dikekawinkan Ida Sang Dasarata. Oh, yang dikekawin mula. Yang mula nginutang Sang Dasarata, pemimpin, manut gitu. Oh, nurutan pamargin Ida Sang Dasarata. Gunamanta Sang Dasarata. Oh, kaluihan Ida Sang Dasarata. Wara sira ring weda. Ida uning ring sakancan ilmu pengetahuan. Bakti ring dewa. Oh, Ida tengsap. Bakti ring Ida Sesuunan, Ida Sang Dharma lupeng pitra puja. Ring para leluhur Ida tetep bakti. Masih tasiring swagotra kabeh. Oh, ring para semeton gotran Ida, Ida tresna sing taén mabaos sané kasar-kasar. Ni patut contoh, yang di anu itu. Ané madan Jana Kerti itu yang alih, anu, di kekawin itu, itu. Oh, yan ana putra suputra sadu gunawan gitu. Putra suputra. Ni, ni madan Jana Kerti. Cang banget. Catatan kan cucu, ah. Catatan apa? Catatan. Kak, né gending jep naka. Hah? Gending né cang bang. Catatan gending? Ah. Apa judul né? Angkihan ben nyilih. Nyapa? Paraga ben tua-tua né angkihan ben nyilih. Ben mati, ben kuat sing tawang kal bangkau. Oh, angkihan ben nyilih. Ah. Sok. Musik. Idup matiné sing dadi daging. Aget jani nu nyidang angké-angké. Angkéané ban nyilih, manipuan pasti madaging. Makejang pasti mulih. Sing itung lacur muah anak sugih. Idup kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Ngalih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luih. Sing dadi somong-somong, mara dadi anak sugih, sebengné sing dadi tolih. Depragat makalengan, mara hidupé kuangan, hidup bela perjuangan. Merdeka! Angkéané ban nyilih, jalan malaksana luih, satondéné matagih, apang rahayu kapanggih, manipuan. Mati tusing bekelem. Umur cang 77. 77 umur. Yén maluan cang mati, Pak. Ruang, ruang. Panak, panak, jangan ruang kéné. Benci ngruang kalau panak aja. Terlambat sing orin cang. Sing inget ci, ci gas gelem 3 bulan makisik sut bali anak. Nyén ngrunguang kurenan Cina, cang ngrunguang. Nén, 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 nén malu, nén malu. Dugané cang gelem, janji cang sut bali anak. Hah? Kurenan cang jumah. Ya sing bani pulas alih celuluk ke koné. Beli apa, beli apa? Mai jangkut cang ketua. Hah? Cang bani ke ya gelem ya lantas. Kurenan cang itu. Beli apa, beli apa jangkut cang. Nyak ci. Nyak. Apa kita? Begitu. Kelemah cang sing pulas. Kelemah nang. Dah yang ngejar ya. Ngejar. Ah, gisi cang ya, cang pesu ngejar panas ya. Pesu panas ya. Ah, ngeluah ya. Meluah. Ya, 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 muntah. Nyak ya pulas. Nah. Ah, masih mati sing mabekal empuk, Bang. Si demen ngurus ukuran timpal. Karman ci pang tawang ci. Yé. Oh, cang bola sadi ci pedih. Yén bo ma anu, karma luwih, luwih né tepuk. Mun bo karma jelék, jelék né tepuk. Ukuran ca duga mencing. Ngempuang. Bén-bédan di swargana. Takon ci sing, yén sang jogor menik, pal kuda ci bo nampa dengak lo. Wénten dasa. Baba ci pongpong dasa. Yo, yo, yo. Wow! Bedeh basang cang. Ali ci pedih cang. Nyén sing bedeh basuran cang. Apa kurang perhatian cang? Hah? Cang kan kénkén kedah tresnan cang manyama jak ci. Pikir nak to nak. Ulian tresna manyama bos itu, Pak. Ini beraga dini dadi parak kan gitu. Mamarak kan di Ida Agung di puri. Ida madué putra telu. Oh, Sungkan sih. Ané paling duur sungkan. Yang nomor dua. Nomor dua. Teruna, anu. Oh, sing mulai rabi né. Pas memilih. Oh, né nomor telu. Oh, tu pemerabian. Oh, pemerabian. Oh, yén kéné kéto. Né bingung apa né? Nangkil ngetes apa anu, Dwagung, ketiga, ada satu. Oh, jago ngiring ngetes Ida Dwagung Putra. Oh, jalan dadak. Jalan, nangkil, nangkil. Ayo. Oh. Masih maluan jangan kan bah, pangalus cang isi. Apa sih, waktu berapa sih? Duh, wibawan puriné. Bal. Ayuning swarga duwé master dening Widya Murti saya. Durus, durus medal Ratu Dwagung. Niki titiang sampun sayaga. Sudah makulan angawé sukertaning jagat. Pemedal Palungguh Cokor Déwa. Wibawan Palungguh Cokor Déwa nganggo bangsa. Kalintang gargita manah titiang polih pedek tangkil ring ajeng. Napi menawi wénten til wecana pacang katiba ring sikian titiang durusang Ratu Dwagung. Suksma, apal kita mesti moyong. Kadi rasa uling gelah marit, saya ngemban gelah kadi bijani. Ni ngawat wang lian kayu. Kéwala kéné. Ah, ayo. Apal nawang, moyong masih suba nawang. Yén gelah masemeton ngajak telu. Ida i beli né madag ngajak. Sungkan-sungkan. Nggih, adin gelah. Ida Darma. Nggih, nggih. Sing ada ya. Ampun nang kari pas Suparno. Rakan Palungguh Cokor Déwa sungkan sampun marabian. Arin Palungguh Cokor Déwa sampun marabian. Engkau Palungguh Cokor Déwa. Raja Lejan Buleleng. Ah, nggih. Yén gelah durinan keluar. Jangan uning pemainnya. Beda lah kan. Yang kali cenik. Yang kali cenik. Yang beda skandal dan uning ada. Dan Palungguh Cokor Déwa madué rabi, tan pedalang bagus. Ya tiang kuda kadén lah. Biar tiang bocok. Oh, Palungguh Cokor Déwa pasti ni sing nyang, itu sing nyang. Sing jumayan gitu. Memilih, memilih, bro. Mula kondén ada pasuécan Widi, kondén ada bejatuh karman. Oh, jodoh. Oh. Nggih, kita kira sana. Nggih. Mapan ada pawilangan mabuat. Pang sida ja gelah, di jaga, ini adin gelah malu Darma. Oh, iya. Ada belum kalau. Nggih, latihan, latihan terus. Ayo, terus, ya. Ya. Nggih, rahayu. Suksma mawali. Yo. Ya. Malunan adin gelah. Lén, lén, yén nak pemarabi sunarane. Plus ada suatu zat yang tampil. Kalau hati-hati. Rapin Palungguh Déwa, nika wénten tukang serep. Nggih. Nika siapa? Nggih, ampura niki. Karena panggungnya sudah full, kasihan yang di luar nggak bisa nonton. Iya. Paling tiang maikhlas ngalih beli. Yang sakit ini ya parekan. Ngebiasane beli kan. Wah, sakit ya. Oh, saling, ada dua. Dong saling rela niki. Puniki indik nah. Icén, suksema, suksema. Rekan muka. Resep apa nih? Pangan aja lagi. Sing, mangkin. Undang pikayun ratuné punapi niki mangkin, becik atur titiang ngiring. Mapan ada syarat pamekasipun gelah. Mapan dina liané lakar ada paruman di puri. Inggih. Yén buat ising parumné gelah sing mana. Nah, kita ngerti. Sangkan tiang ada syarat. Ngedunin beli mriki di tatkala beli melila dika. Untengné kadi sapunika. Wani kedah kayun ibu. Mangda tiang sareng beli tangkil ring ajeng, duaning wénten paruman agung. Wani kena ban beli, yén mungguing daging pawilangané, ya apa kadén, ya gitu. Ini san, mal, yo, terus masih adi. Nggih. Apa ya? Ya kita tangkil. Mana? Jalan-jalan anu dagang. Suardana nggih, suksema mawali. Sinampurayang niki karena sinyalnya agak lola nggih. Pang sida ja paman ngaturin putran-putran gelah. Tangkil dini di ajeng gelah. Dumudiang disubané tletep. Duur rahina dipi ring titiang. Rahina dipi sampun titiang matur ring Ida Hyang. Suba, Paman? Inggih, sampun. Yén kéto, yén kéto, mayan tiang malu. Ih, wah, niki napi rauh to. Iya. Kéné téh. Alih kadi rasa sebetné sing maan. Yadian cara janiné nak nu masih dukita di sajeroning kayu. Inggih, inggih, ampura, ampura niki timpal ya mau. Yén sing jangkep putra gelah tangkil sing luung. Nang penakin lan di gedongan jeneng bagus. Ada kreator, ayo. Ibu, Bang, titiang pacang manakin. Oh, manakin, manakin. Apa aja, Bos, ya? Malar-malar dulu, ya. Nang udiang itu mainan laku. Ya, dia negak bangun, dia negak. Rodo sampun sah. Nah, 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 mun melang-melang negak naké. Kal negak apa kal majujuk nih? Ya, dia majujuk, Mat, punapi. Nah, nah, kalugra, kalugra, Paman. Aduh, cening. Pedalem. Ané pedalem lagi. Apa? Rapin. Wéh, apa kaitungan? Kalau idoi anak sungkan ya tuh. Ada né sepetang. Ada né lakar sepetang, Paman. Kan ya. Pamekas Paman Werda. Kéto masih putran ibu maka tetelu. Suba jangkep dini di ajeng ibu. Nah ada mula rakat baosang ibu. Unteng baos ibu né jani sing jani lén. Indik napi puniki, Ibu? Yén ibu ngelah putra tetelu buka I Déwa, lanang-lanang. Sia bulan ibu ngadot anggan i déwané. Yéning kapitresnan ibu kapining i déwa, sing ada mabinayan. Batan mai, batan kemu sing ada buka kétoné. Kéwala di pelangané jani nyén Paman. Inargamayang gelah buka matindakan. Gelah riwekasan. Gelah maraga lingsir. Kasengguh kapining putran-putran gelah sing wicaksana widagda gelah, to mula gelah sing ngulati, Paman. Apan ada baos Ida Anaké Lingsir pinaka bisamané tunas gelah. Rabin gelah, ajin i déwané dugas. Inggih. Sapunapi? Apan yantos lakar ngisiang gumi Mertabuana dini pamekas Paman. Tuah i cening Bagus Wiradrupa. Putran gelah kaping pertama. Inggih. Sakéwala Paman sing suruh nawang. Né jani buka kéné, Déwa. Matur i déwa kapining ibu. Kénkén maka sujatiné daging kayun i déwané. Sobiahang kapining semeton adin-adin i déwané. Pang sida nawang, kénkén sujatiné dini, sing kéto cening Manik? Inggih, Ratu Ibu Agung. Yukti madaging sakadi sapunapi runtuh paucapan ibu. Inggih pamekas Ratu Beli Agung. Ritepengan makadi mangkin, titiang pinaka rabin beli. Duaning wénten runtuh baos ibun beliné kadi sapunika. Sané mangkin durusang beli matur ring ajeng Ida Anaké Lingsir. Ring ajeng semeton beliné makakalih sapunika naler pangabih duén. Sapunapi unteng kayun beliné Beli Agung. Kéwanten élingang pisan. Anggan beliné sungkan makadi mangkin beli. Titiang sapunapi ja. Sadia satinut titiang ring daging kayun beliné. Titiang satia ring anggan beliné Beli Agung. Durusang mabaos beli. Wiakti pisan beli. Alon-alon beli. Mangda Ida Anaké Lingsir pawikan. Ibu. Mangda pangabih duéné taler uning durusang beli. Ampura banget. Mangda mlinggih ring singasana. Adin i déwané Wiradarma. Inggih. Suba sumekan di sajeroning kayun i déwané ni. Nggih, sinyalnya kurang bagus niki. Sapunika, Bu. Duaning yati sampun terlalu rame riki. Full, full. Pendamping maka prameswari sampun. Ya, sapunapi beli puniki, Ibu? Baos belin i déwané, né jani kénkén. Pang sing ibu pelih dadi nak lingsir, matur i déwané. Nawegang matur sisip titiang ibu. Kalih tiang. Beli, Ibu. Sapunapi, Beli? Ayo. Sinyalnya kurang bagus niki, sinyalnya. Alih ambung, alih, Pal. Sopir ambung ni. Hah? Sopir ambung ni. Lagi dok ini setengah, setengah. Bensin, bensin, bensin. Nawegang Ibu Agung. Risampun titiang miragiang sakadi baos Ida Ibu. Dadi subsekel kayun tiang. Napi kémaonan? Ampurayang sakian titiang. Ritepengan mangkin titiang nénten ring anggan Ibu. Kémaon kadi raos Ida Beli dadi mentus sekayun titiang Ibu. Napi sané mawinan? Titiang sampun marasa ring padéwékan Ibu. Titiang arina madéwék cerikan tiang. Minab ten antes. Diastu titiang sampun jangkep aladi rabi. Kémaon Tamangan mangkin ampurayang titiang. I Déwa sing ngiringang. Titiang nénten prasida ngiringang kayun ibu. Cening Bagus. Titiang. Nang da ngejoh-ngejoh mai pakin ibu. Di pelengané jani sing bisa sing ibu lakar ngraos apa buin. Kénkén I Déwa, pang sing makelo kéné. Suung sing ada kadi rasa hidup manggumin di dini Amerta Buana né. Tunggu, ada kayun. Sami tan kayun niki. Niki tan kayun. Yang ada di raja. Ada di raja. Sini di raja. Mamitang lugra, matur sisip titiang ibu. Boya sangkaning tuna, pangabakti titiang ngiringang ibu. Kéwanten indayang pikayuning dumun ibu. Titiang durung madarbi rabi. Yén rereh patut, sané sampun madarbi adi puniki adi titiang ibu. Ampura. Nang yang dunia. Sing ada matur kapining gelah, ndang tegarang Paman Werda nepasin kénkén maka sujatiné Paman. Patut Ida. Bos Ida i anak sané pinih duur, sané sungkan mangkin. Naler patut, patuté ring ragan Ida. Saking on, indayang mangkin Palungguh Cokor nglebang naler jagaté riki, percuma, pocol, panjak duéné janané riki ring Merta Buana, ngagungang puri Merta Buana. Ika pikayuné. Maka kalih. Titiang sané ngiring kari Ida Raja Déwata, rabin biang Palungguh Cokor Déwa. Mangkin sampunang Palungguh Cokor Déwa madeg agung malinggih ring singasana kaprabon. Ida pamané kénkén? Manah titiang. Palungguh Cokor Déwa rumasa rauhin prapatih-prapatih iriki ring jagat Merta Buana, panjaké tedunin mrika ka désa-désa, rika mabebaosan. Santukan napi mawinan titiang matur ring prapatih-prapatih patut tedunin Palungguh Cokor Déwa. Keni nyén antuk wénten salah sinunggal prapatih adi-adian prakanggén Palungguh Cokor Déwa kariné bolong. Sida Déwa miragi. Ama, béda, dana, dana, danda. Danda. Wah, benar, Paman. Kemargian. Ampura, sinyalnya Lola niki sinyalnya. Ida Sang Hyang Surya nyinarin jagat, nénten mabina-binaan. Ageng alit kon becik makasami keni. Iya, dados kasinarin. Wénten, wénten, Gusti. Apa? Oh, yén dados kadi mangkin para manggala jagat. Nggih, full. Pang iling ragané nyinar, niki patut sinar pang rata antuk nyinar. Sing mula to. Ratané, oh, ring para seniman, ané muda pang polih sinar, ané tua-tua pang polih masih sinar, pang ya tiang nyekel. Pamekas, ring anggan Ida murdaning jagat Bali, Pak Pejabat Gubernur, Pak Kadis. Suksma rauh, dumadak dumadik tumus suéca. Nyuécin mangda lanjut niki seniman tua niki pinaka dasar. Yo. Mangda mrasidang satu nglestariang, oh, mengembangkan, ané paling penting mengamankan nika sané tunas titiang. Saking Paman, Paman Werda, kita masih putran-putran ibu, makerma. Ampura, ampura. Né jani suba dadiné nemu gelah baosé. Nggih. Cening, kema lunga ka jaba. Nyelehin panjak, dumadak-dumadik sida sekad pangabden ibu, ibu lakar ngrastitiang di dini purian. Mangda sida ngabda karya pamargin i déwané. Pastika, titiang pacang nagingin kali pikasah Ibu. Paman. Palungguh Cokor Déwa kayuné ten ngerah tamba. Sajaba gelah nyelehin I Petagana majang. Sambilang masih matakon-takon, yén saget ada né madué, né maderbé, tamba né mautama, mawastu sida nyan kena Ida I Raka. Sakémaon Ratu Déwa Agung, man titiang purun matur. Unduk. Ngaturin Palungguh Cokor Déwa sakadi sengker. Sampunang lintangang ring asasih. Mangda Palungguh Cokor Déwa sampun wénten iriki ring puri. Ida pamané mapikolih tan mapikolih tamba. Inggih. Pang sida gelah mawali. Malipetan mai kaki keburian ini. Suksma, Paman. Mai, Paman. Inggih, inggih. Ibu, tiang pamit. Paman. Jadi adalah jadi. Berasing di bayu, kayak ngenap. Oh, Palungguh Cokor Déwa niki pang dados jana kertih. Oh, bagi orang yang siap memimpin dan dipimpin. Ibu sandi itu. Ibané ada atur paman itu. Pastika ban gelah mireng atur paman itu. Nggih. Nah, sejatiné pangabdin gelah sing mula kéto. Nggih, nggih, nggih. Wala di taman jani gelah ngidih waneng. Nah, meladang gelah pangiblis waras kadi jati. Nggih. Mangda polih Palungguh Cokor Déwa mabaosan sareng Ida Yari duaning jagi rereh tamba to punika. Mapan gelah merabian, dija-dija gelah atur gelah mawareng aja. Ngiring, ngiring, ngiring. Nggih, jani paman nyelehin ke taman malu nah. Nggih, ngiring, nggih. Terus, terus, terus. Nah, nah, nah. Ah, jablak, ah, jablak. Dong, jablak. Kadi mangkin. Dong titiang. Gargita pisan Palungguh Cokor Déwa ring sajeroning pikayun. Lah, kembung sing milu ya. Lah, kembung sing barang ya. Durus nika yang nangis. Saja pesan tu bibi. Rasa ayu bahagia saja kayun gelah di temengan buka jalan. Apa buin? Bibi setata subakti ngiringang ukudan gelah. Serahina dini di puri sengit saya. Nyén buin né gumanti bakal ajak gelah matimbang wirasa. Tuah ukudan bibine dini di puri bibi. Ratu Bagong Istri, yén indik pangubaktin titiang ring Palungguh Cokor I Déwa dan satan punika banget pausan. Napi malih raris Cokor I Déwa ledang ring titiang, yén dados antuk titiang. Mangda kados kabakten titiang, mangda polih ja titiang aturang ayah ring Palungguh Cokor I Déwa. Mai ja malu bibi. Ngiring-ngiring durusang. Bibi Sabla, ayo titiang. Ulian tuyuh bibine. Serahina ngaturang ayah dini di puri. Rasa kéweh gelah ngalih selah bibi. Pang ada ajak gelah mararaosan. Mara jani dadi ya gelah. Maan ngalih selah galah bibi. Pamekasne bibi. Inggih sapunapi? Adané Ida Anaké Lingsir. Dini di Puri Mertabuana. Ida ibu matuan gelah. Inggih sapunapi, Ratu Bagong Istri? Kéto, pang prasida ja Ida digelis kénak. Yén diamu néné makejang dini di puri, rasa sayang tekén ukudan gelah. Inggih patut. Kéwala, gelah sing bisa malaksana apa. Kénkén baan gelah jani madaya, nang tegaran mimi matur mimi. Mamitang putra di Ratu Bagong Istri. Sané sungsutang palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin boya wénten. Nyén yo, apa ogoh-ogoh main. Ratu. Beli moyang. Ya, Ratu. Jok kita majalan, tahan majalan. Ah, begitu udah baru aku. Ajung ya. Para nepukin ajang perjani jalan ini. Ini toh. Engké, Bli. Engké, Bli. Beli rindu aja, Cak. Rindu. Mana engké? Engké, sedang. Paman Moyo. Ya. Tong udah dadi paman néwék teka tangkil mai. Pan mesti pamané rabin gelah dija paman. Loka Putra, tan ada niki. Uli tuni kan. Pertama ci yo, nggih. Hah? Bagendang ada nak niki wau de japa. Beli Moyo, Beli Moyo. Atur ya. Panganggén Ida Déwa Agung Putra, kéto bahagia. Nak istri nika, igen. Nak istri? Oh. Orang nak ngaturan Agung Putra. Aduh, sana anu Agung Putra. Niki, nak istri, kénten. Sira cepet waé niki. Bibi. Titiang, titiang. Dadi sing kakeneh baan gelah. Dadi ada anak luh. Nggih. Ning ngaba sampun ménénan. Molong rela nika ten tawang. Dan, dan, anu, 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 anu. Dan, anu, dan, anu. Ampura. Ampura, ampura. Yang sing goblok. Istri, tuan istri. Lan kénten kita lanang-lanang. Bibi. Tunda ora tunda istri mangkin ngaturang. Niki panganggé ring Ida Agung Putra. Sing madaya saja gelah. Ada anak luh. Ngaba sampun nénénan mai ka puri. Sapunapi tekanjeng Ida. Tapi kan aturan Cokor Déwa. Déwa Ratu. Paman apa? Mai ja malu, Paman. Nggih, punapi wénten wacana? Apa alih Paman mulih? Éngkén. Mat lanang suba Paman ngajak anak luh. Mara Paman nawang mulih. Nggih. Terus kemangan titiang niki punapi niki? Wéh. Dok. Wah, niki kenehang. Malahan ngimbal jeneng, selip jeneng. Dompet beli, beli. Oke, dong, oke. Sak ibu suba tua, mara pesu ingat kén ibu truna. Dong, Déwa Ratu. Ja persis beli, ja persis beli, beli salah di galangé, taring kelabang masibak-sibak. Apa tuh? Salah di jalané, tegarin bang, hijab-hijab. Apa sih kita tegang beli? Nu gén beli pesu, nu gén beli pesu. Napi niki, Bli? Niki samput, Adi. Samput? Inggih. Sira sané madué, Bli? Yén buat saputé né beli nang lahang. Dados Déwa Mata. Niki sampun. Beli sané madué. Nggih. Ambil, Bli. Asjati. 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 Dija kirang Ida Yani. Jegég sampun, wikan sampun, bakti sampun. Ida Yani kan kangge, bangkeran siosan, titiang ambil. Jangan disebut beli, beli, beli. Sombong. Ratu melekat pada diri, melekat pada diri. Munyi kan. Néna anu kéné nak. Ini kéné kéné dia bingung dan ngerti dia niki. Sumernya dija nih, sumernya niki. Nang magalang-galangan Déwa ngraos. Sampunang madaging makulit, kéweh ban beli melut. Malarapan ban ada saput beli. I Déwa né makta. Beli dot nawang. Sangkan Déwa makta saput itu. Muastu Déwa pramantia marep tekén beli. Dija bangin saput punika. Sira nguéhnya. Ten merasa beli kén negakin gedebong jete belus. Angéna nyaruang. Prajani mapi-mapi ten nawang unduk. Duh, mapi ten éling. Yéning yukti beli ten wénten malaksana kadi punika. Duh kapan parekan beliné, I Paman Boyong, sané ngaturang titiang kocap. Yo, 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 yo. Yo. Yo, yo, yo. Nah, ternyata ci sumber bencana nih. Ci biang kerok nih. Ah, ini dayané usak-usak kéné, sempel ci benar apa ci gelem kan? Ada apa nih? Ada apa nih? Bungut ci ya. Kok sing cang unduk? Boleh nak. Yo, ya. Yén bener sing nyidang majalan, pepetik nih. Bicara di bumi nah. Sira kan nyidang majalan, kan katiang dini. Majalan. Sekala pejalan sini cara kirik bang kiwur. Yang penting kan nyidang tangkil malu. Ané sandang lambé, apa patutné di bumi? Kamu, oh kancut, oh kena aja kan, Ji? Bisa. Meni lantas bungut sih mau pahit. Bungut api mau pahit. Bener. Macam-macam nih. Macam-macam bungut ci usah nih kuang plester bungut ci. Bungut plester apa bunyi? Ya. Benehang belum, belum melaksana di bumi nah. Nggih. Kita nimitanta matemu mitra. Wah, betul itu sama. Wasita nimitanta matemu mitra. Wasita nimitanta. Nah, ulian beneh raos né beneh. Ngos tuang cing liu ngelah timpal. Oh, pecah nak demen tekén cai. Dan besik wasista nimitanta pati ke panggung. Oh, yang mula dikatakan nah, asal berjalan. Yén pelih pan mamunyi, sing bungut sing mati. Sudah pelih mamunyi. Ngapi pelih dia? Makin, makin. Ada memang padang, padang. Ah, jangan dulu macam-macam. Prosedur dia kenapa lagi? Oh, sing merasa. Merasa napi? Boleh tu. Ini apa nih? Sering lagi? Ya. Ija bakat. Nah, lu kemana? Lu nyén. Sering lagi? Sing muno kecil matian lagi. Sering lagi? Ah, busana da dija beli maan, nyén ngemang. Ya, ada? Ya, nyemak. Nyemak. Oh. Ija jemak di. Di pokoknya buka rewel. Sang istri. Niki duka belum buka rewel baru dia ngatur gini. Besepalan paman busan matur tekén gelah, ada anak luh nang aba saput tetenan, cek nelik matan pamané suba matur gedé bet isi nelik. Beli. Wagung teneng dulu. Kalau gua teko dewa tan wau berabian sareng kalih. Nah, sedang menikmati sesuatu. Cinta yang terjadi dengan cemburu itu kan cek. Wau titiang matur, Ratu, Wagung Istri. Oh, niki wénten busana, nak luh tiang emang, gitu. Aduh, kok perlu marah, Bang? Nyén asil pedih, Paman? Oh, duka Palungguh Kurawa kan cemburu. Cinta yang terjadi cemburu itu tan becik. Berarti cemburu. Duduk persoalannya kéngkén sebenarnya. Sing lah dayané kita. Sang lah dayané pancen. Aja yang berdua. Ingat masih kita. Hei! Jangan menang. Hei, jangan aja kan. Bangun! Hei, jangan aja kan. Kanggoang menjadi. Sing dadi sombong-sombong marah di nak. Coba kerja di mana kalian aja. Apa, Bli? Ya kati ngeling bu ini. Dot sing kenal lu. Dot, nu nyidang. Hah? Iya, kali. Pamekasné Ratu Beli Agung. Ampurayang sikian titiang. Dong sampun, tan wénten bukti lan saksi sané nyinahang beli malaksana madua para, dong sampun titiang digelis bramantya ngiring anggan beliné. Ampurayang sikian titiang, Beli Agung. Ya, cara yé hangat. Beli sing bisa lah. Sira manten, yén sampun wénten nama sadu tan rahayu, pastika sampun ngabdi duka. Awinan beli ngidih marep Geni Déwa, alon-alon, tur maning saring-saringin. Sira uning. Ada sebuah. Nak wénten nemu iri ati. Sangkan beli tepuk negene gedé pegenyo. Paras-paros sarpanaya metu nak dani iri. Dosa kowe ni aket imoyo. Yén kadi lek ken penadin. Inggih, Beli Agung. Wantah punika sané gumanti tunas titiang. Wénten titiang mangkin ngiringang beli, marabian riki ring Puri Mertabuana. Mangdané yukti beli tresna ring sikian titiang. Mangdané nénten sakadi majalan di toyané. Ring tangkiané titiang dandan beli, kémaon di dalemé titiang kutang beli. Asapunapi, sakadi batung di puloan. Mangdané yukti, masikian mabesikan kayun beliné ring sikian titiang. Pamekasané mangkin beli. Melet manah titiang, beli nyarengin paruman rika ring puri, sané mangkin beli wénten riki, beli jagi ngekijep Agung. Ini patut sekali atur déwané. Awinan beli nadaksara, neduni déwa di udiana. Mula gumanti sarat, ané pacang raosang beli marep déwa. Mapan ibusan beli ngamiletin paruman. Beli ngeniken ngentosin linggih di subané kayun-kayun beli asana tengah. Rengning cek pesekala sing beli nu maurip. Satmaka yén beli ngiringang, satmaka beli ngadakang beli pang newata. Nah, pamekasné di taman jani déwa sampun nang sumunia. Tur maning saling arsa. Duaning sané mangkin beli tan urungan lakar ngalih pupudané déwa. Lakar ngungsi wana. Ngrerehang beli agung tamba. Dumadak-madak sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida beli ngaturang tamba kemuliaan. Inggih, Beli Agung. Yéning asapunika unteng kayun beliné, jagi lunga mrika ngruruh tamba. Titiang, sadéréngé beli mamargi, ngiring sang dumun ka pamrajan, nunas ica ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumadak sida labda karya pamargin beliné, prasida beli ngamolihang tamba, lamakané Ida I Beli Agung digelis kénak sejati mula malih. Satya Ratu, ya tukang sampun sayaga titiang, indik upakara Palungguh Cokor Déwa pacang muka ring pamrajan. Ya, kalau kene. Sawanengan gelah lakar nilar puri. Nah, sing kena ban bidang kadang gelah rauh. Duh, nyén tuna pariyatna pamekas ngembani ati. Dumadak-madak sangkaning pasuécan kala pang slamet ya, Dén. Ratu Agung Putra sampunang semengan pangbakin titiang. Kenapa titiang mena pacang ngiring Ida Hyang dumadak dumadik, mangda rahajeng pangbakin pelungguh. Jadi, dulu ada apa? Jadi, asapunika, ngiring madabdaban, bibi lah ngiring. Ngiring, ngiring, ngiring. Dong. Nyén sing suka, dong nyén sing liak. Yén muné buat kaluihan, gumi Waringin Sungsang. Kadi rasa ngredep, tan patanding rasa dini di guminé. Kéweh kané madan ngalih saé. Yén mirib perah, Indra Loka kadi rasa tetunang mai ka guminé. Kalah! Sing sida bakal ngalahang ané madan Waringin Sungsang. Cén ané mawinan sida melah Waringin Sungsangé buka jani. Pamekas sida anaké agung. Ané paraganing pradnyan luih widagda wicaksana. Tan genah kadi pamargan Ida Sang Prabu Rahwana. Ida Sang Dasamuka. Apa buin lantas I Agung ané ngapit linggih Ida Anaké Agung? Makejang sakandaning para ratu ané ada dini sajebaking guminé. Ngandap kasor nemah di batis I Agung. Apa buin ané madan Duratmaka, ané dot nyangkala ngusak-asik mai ka Wringin Sungsang. Kadi rasa dongin liwat, kadi rasa nyekcek wates Wringin Sungsangé pun dadi awu. Apa mawinan? I banyak rasa sing bani, tekén ya I Agung. Wiréh I Agung sing ada lén tukang cérék-cérék getih dini di Waringin Sungsang. Siap! Da nyén kanti makemelan. Mara pakeneh I Agung suba tangga. Apa katané? Dot ngelas song cécék utah misén. Apa dot? Basangin masilur ban sambet. Ada. Nyapa gaé? Kedidian ngemémér di Capa Puri. Réh né ada utusan Ida Anaké Agung, pang sida tangkil semeng né jani. Kéweh pada rasa. Yén amuné kuat kaluih kampuri. Pada rasa duang penalih. Sejelek. Sot, sot, tinera sira katon. Tuhunaning bumi wetan. Sawagan titiang matur sisip. Nyangkalan paka. Ping kalih Ida Batara Indra kadi rasa mapalemahan puniki ring jagaté. Sané prasida gumanti ngetisin yekipun dipanjak ritatkala kapetengan. Hah? Inggih titiang Ratu Batara. Rasa pesanget panagung Agung Manang. Adané melah gumin gelah dini di paring susah. Sangkan nyén. Sing mula tuah sangkaning agung. Kita masih subakti ni panjak makejang. Bagong. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa gumanti banget nyungyungang kadi sikian titiang. Napi mawinan kadi asapunika? Swadarmaning titiang para patih gumanti ngabih Palungguh Cokor I Déwa ngamargiang titah Ida Sang Mata Ratu. Dong, yén ngéné ben gelah, mirib ada kénkén pakrimik panjaké kapin puriné dini. Bagong. Lugra titiang matur ring ajeng. Yén mangkin yén titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa, nénten wénten purun panjak ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Ring pawayangan Palungguh Cokor I Déwa, ipun sampun nénten purun napi mawinan. Yén amunika lédang Palungguh Cokor I Déwa, ring ipun panjak kadi mangkin. Tan bina kadi punika sengake kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Sugra. Dados masiosang indik tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten sungsutan Palungguh Cokor I Déwa ring pikayun. Dong? Inggih. Inget Agung kénkén raos gelah. Pang sida Agung lebonin jagat Merta Buanané. Mun kanti kayang jani sing pragat Agung. Kénkén. Apa mirib cai kuangan? Mas! Carik mirib kuangan. Atur benar. Oh. Kadi baos Palungguh Cokor I Déwa, mangda titiang puniki nglebonin kawéntenan jagaté ring Amerta Buana. Benar. Sugra titiang. Duaning kawéntenan Amerta Buana, mangda Palungguh Cokor I Déwa pawikan. Sios ring kawéntenan Ratna Dwipa sané nguni Ratu Déwa. Nikel kawéntenan ameng-ameng jagaté, nika mawinan rasa méweh kémaon. Titiang sampun lumaksana. Saking selip titiang raris mangkin lumaksana. Inggih. Inggih. Mirib sing sida pun Agung kal majalan. Wéh, Gung. Inggih. Yén kanti Agung sing ngidang majalan kemu, mragatang guminé tetenan, depan. Gelah sing kemu. Pang taén. Ratu dini mesiap. Sugra titiang matur ring ajeng kadi mangkin. Yén Palungguh Cokor jagi nadah ipun i kambing tua. Kémaon kadi puniki, bangyang titiang pacang malaksana Ratu Agung. Yén amunika kawéntenan Merta Buana, kémaon sampun wisia pulang titiang Ratu Agung. Tan bina kadi Palungguh Cokor Déwa. Ngebahang taruhané ageng, méweh Palungguh Cokor Déwa jagi pacang ngebahang. Awinan punika saking bongkol, saking akah, mangda berek, pelan-pelan punika. Wéh, yén kéto wang lah Agung waneng jani pitung dina jani. Sing pragat mendong Agung kan Agung ni. Sinah. Gelah kemu ka Merta Buana. Pang taén. Ratuné di Wringin Sungsang nyejek buminé ditu. Lungsur titiang baos Palungguh Cokor Déwa. Sawaneng pitung rahina, yén nénten prasida antuk titiang mrasta, titiang nénten mawali malih puniki ring puri. Yén ten klés kiwa tengen titiangé. Jalan kok. Inggih. Yén sing berangkat yén Agung né mati matanya. Aduh, Mas. Ini, Mas, ya. Kadéna kel jebol absén tadi. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton ramé luar biasa, né nyiriang akéh pecinta drama gong. Bang sing orang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalik. Niki sampun penonton sareng sami sampun ledang rauh, doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang yuswa, sehat selalu. Matur suksma, Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Budayaan, Kadis Perizinan, niki kadén kena wakil. Niki tiang bangga, tiang generasi muda, boleh kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior titiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Idan-idian tampil ngelahang pis 111 juta. Uling ija dekane dana pribadi Anak Agung Koko Aryana, luar biasa. Makanya di Bali nak apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané bares kéweh ané. Jadi, makanya yén sing ada panglingsir, bendané ada pejabat, murdaning jagat, asal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Ada macam-macam yang panglingsir man mendoakan dan mogum ini. Seken, makanya uling pidan bedak cara dajan umah tiang ampura tiang curhat gini, tiang lapis saga dajan umah tiang ngelah panak SMA. Pas uling jalannya tabrakan lung liman. Dia majalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung kan terus mapeluasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba abuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan, tepuk tangan mungkin. Abuh dia. Semua aku. Niki ampun yang dumun kocap niki anak koné lekad. Pas wénten drama dari 33 seka tabuh drama lawas dumun niki mantan nih kari hidup gitu. Makanya kari mangkin tema PKB napi? Jana kerti keharmonisan hubungan manusia patut. Dija gumi ini paling harmonis di Bangli dia. Di mana? Apa makada? Karena bubuh dan sekarang di besik. Sana pun yang luar biasa. Makanya paguyuban drama gong lawas iki wénten ibu-ibu, wénten rejang renteng, wénten seka ini. Wénten tari Wali wénten. Kasal tiang nepungan ibu, apalagi niki lingsir-lingsir balik tiang kangen ajak mémén tiang. Padahal tiang marisan ketemu karena napi, karena kadek bos sing bang tiang main. Dem balik jalan sing mantau segak, ternyata sekan. Mémén tiang ampura, mémén tiang umurnya 60 tahun. Mémén tiang. Gayanya selai tiban. Latihan rejang renteng mémén tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada karena besik asal benak tua nak seribu ibu apalagi kasal man mapunuh sing seleg latihan. Besik tuturang pisaga, duur tuturang kebaya. Pasti. Mémén tiang apa contoh jumah apa? Biar tiang uling désa, sira ten uning Bangli, Taman Bali, nak gumi gunung, gumi désa, gumi katrok. Tapi yang payas kalah. Mémén tiang serba mahal. Payas Prancis 1,5. Taman nak 850. Sandal pupit 300 lain. Ke salon di korlah. Meni canang 4-5 tali mahal. Rusak. Makanya dia lah, yang kadang orang nanya kenyataan. Kemudian nak nonton zaman baru dibuang hapus yang akun TikTok lah. Yang panaknya lah nulis. Asal bawa payas, mana pupur putih. Ini tebal. Pupurnya tebal. Warna putih, bawangnya selem. Cerejoh, uli saté gelar sanga, Bu. Nak pang nurutin zaman, Bu, nih. Serba ketat-ketat, pokoknya. Ketimbang ida rejang renteng ke salon. Langsung kukuné pang menail. Pang tuut, cerejani. Pokoknya bajang-bajang, jumah tiang, luung menail, seksi. Lemu, mémén tiang limané tupuk. Nailné bas lantang. Uling joh terus luluk. Sakémaon ampura pisan ida dané semeton titiang sareng sami titiang. Amongkén ya kemit titiang madué rerama, amongkén ya cerewet tiang madué mémé tiang ten taén bani kena lingsir mapan. Nak lingsir yén sing ada lingsir pidan ngidang ada art center nih. Kan ada. Tadi nak pidan-pidan orang tadi rasa nyawané aku malas nak lingsir sing ngidang. Yakti. Pak PJ, Pak DPR, Pak Kadis, tapi makada sukses karena nak lingsir. Makanya liu nak orang makan di balik suksesnya seorang pria ada wanita hebat di belakang. Semakin banyak wanita, semakin sukses. Ampun. Itulah kode merah. Ra. Jadi pragina paling. Aman gelem ngoyong jumah. Nonton liu. Bukan sing nawang ngundang. Jang sing gelem. Man? Kebus dingin lah. Lah katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis pokoknya nonton, Gung Haji Ariana nonton. Iya, Pak PJ. Oh. Kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Tawang. Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Vera lah yang punya. Apa tawang? Weh, oyok, weh. Ibu sing sopan santun, genit tuh di ini gas gas. Wah, ben mani bapak-bapak ané rauh suksma niki. Bener? Yén genit riki apuna riki gagasa. Bener, Jo? Riki gagasa. Adi sulah-sulah riki. Cang pragina tablik sepur kan. Iya, maksudnya? Dadong cang polwan. Wih. Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Men Vera alih polisi udah singnya. Apa beli cang aliang polisi? Cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani aliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapakné dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, Polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di Perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men aliang polisi udah sih. Apa beli cang aliang polisi? Taén cang maling, taén berbuat jelek di Perak, di Bali. Adi bisa sing lamaran dadi polisi gitu maksudnya. Hati-hatilah bicara. Kuping matembok kalingan jelema nyén. Dia ngawak ngomong jani masen anu gitu lah. Pesu bahasa Bali. Sing obin cang. Mas obiné apa? Dadi pecalang. Metés cang dadi pecalang. Oh, yén pecalang masih metés. Metés di tokir-tokir itu cang dur. Panto. Oh, yén pecalang mesti tes. Mesti tes. Men kan, dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetés sana maksud. Oh. Siap, gerak. Ija lakono. Ija lakono itu maksudnya. Siap. Berbaris siap, itu maksudnya tegak. Ulang, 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 ulang. Sing mesti istirahat. Sing, kondang. Aduh, pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Eh, limoné kéné yang limoné ujang nasi ontalan. Ah! Eh, pantas masih lulus ya. Eh, siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegap, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat cepat, gerak. Lanjut, jalan. Wah. Ini lengan, ini ngelak-ngelakin ati, ban ini mau pantas musim mana di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenyan nyén pelih. Aduh, kenapa? Baru mau capek. Oh, nah, nah, nah. Suud, Bu, Mas Bara, ada ini belum jadi pecalang. Jadi pecalang. Ah. Nih. Pring-pring, ini belum pring-pringan. Ada pring-pringan? Adi sing munyi Lepri. Dewa aja pergi dah katos. Oh, iya, itu, iya. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus ngaguan nih. Ya. Oh, modelnya kan? Tawang di pecalang. Ah. Soro gratis. Gratis enggak? Baju sing beli. Men? Amen sing beli. Wih. Saput sing beli. Adi sing beli? Apa beli ya? Adat. Adat. Tawang ci adat. Ah. Ah, agama, raga di Bali agamane lan melangi. Adat A, agama. Ah. D. Hah? D. D. Ah. Drestene jalanan. A. AWG melangi. T. Tincapang. Oh. Dawakene awake pang sing gumi Bali ini. Wayah berjalan. Di mana? Iya. Stop, artinya. Oh, kita stop. Ah. Oh. Bener kan? Jalan, jalan. Oh. Bener kan? Jalan pelan-pelan. Ya, ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalangnya kan? Ada nyebrang. Ah, ah. Kan nyebrang udah tahu. Ah. Terus, terus, terus. Yang nak nyebrang, yang ada nak bajang jegég dia center ke nyebrang kayak caranya. Udah marapine kayak. Ah! Oh, yang tu nak bajang jegég. Ada senjani dadong-dadong kalau nyebrang kayak cara nyebrang. Nengale deh kayaknya. Dia punya istana. Di zaman rumus gitu. Lalu jang sing lulus. Bang. Ini bu, tuh ada nih pecalang pilih kasih. Tuh ya pecalang. Oh. Teka si malu, mulih si dori. Oh. Harus bani ngejang gaé di umah, lan Apa ané tuakang kén ida dané to malu jalan. Oh. Ané ajak makejang malu jalan. Oké, to makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oké. Sangkala cang aéng demen atiné ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Né sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas, ané ba mabo tanah gitu. Né sangkanin nyén? Nyén makada? Nah, Agung Oka Aryana. Nah, pemimpin yang utama bani ngajegang seni drama. Terus terang, nah, tapi itu yang orang-orang. Tahun 2022 kan konyang uling ajak Gung Aryana. Berpikir saya bercuriga. Bah, Gung Aryana udah mendadak baik nih. Ada yang nakal nyaleg. Sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, api dadi caleg kar sing rungu ke seniman. Sangkal maju bumi Bali ini ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Jangan ada bani. Jangan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawasé pangigel lari. Wih. No aé. Ya, anu. Jangan mangan-angan seperti Gung Aryana. Otot kering nih, Bos. Udah bosan awak ngelak. Yang ngelak. Itu kalau kita nggak ngotot, apa berat. Tapi sing ngotot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Pedro, Pedro kau. Oh, ya, ya, ya. Sini ini malu. Awak menyama jak lu. Benar. Jadi bebas malu di puri. Kena hura-hura. Benar. Bapak sareng sami tiang ngerat tuyul. Nah, nah. Baru Pak TJ nonton. Yuk. Sawat yang minum. Dek-dek. Jangan minum. Awak umur bena kalender bedekin minum. Lek adik. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anak-anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Hei, si Kagong bangsat ibu. Wah! Wah! Aduh, apa kalau ngawak? Bah, terlalu dah. Terlalu ngecang punya ngelah timpal lu ngawak. Ayo lah timpal. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Benar kan ngomongan. Apa kok gending sama tu? Pedro pesuang ibané. Benar tuh. Apa kok dengan pesuang ibané? Mana apa tu? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibané. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, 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 ngoyong. Aduh, cek galak. Aduh, dia udah kemu lah. Kau lagi muni. Yang matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Weh, Pedro nu itu. Ampura dong. Kita ngalor ngidul, ampun pernah niki ya, ngono. Kita ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nah, tuh, boleh orang pesuang ibané melajah bener tuh. Kenapa patut tindak? Ya, nak kena. Sekali dukung. Jang, ada jang, jang. Nih, nih, apa? Jang, jani kéné nih. Ya, punya mula kangen, apalagi murdaning jagat. Ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén andur titiang ngaturang pilah siki-siki, kéwanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak boleh nyaksiang titiang, nyanan ampun Bapak ada tidak, iringa dalem puri. Woi! Awak! Ngudiang, ngudiang ke dalem puri, ngudiang. Nggih, nang ngudiang to. Ngudiang. Nggih, dalem puri. Ngudiang. Ngaturang sembah. Dia kadéné dampak negatif, bro. Para-para orang yang penonton malam hari ini antusias. Tadi cang alih ini dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi ije, panggil. Maksudnya panggil? Ya, apa? Ngoyong, lu mah kena saut. Artinya, ya, cara menyambung komunikasi, apa salah? Benar, benar, benar. Artinya manggil dong, yang panggil, boleh naik. Dapat hadiah. Ini ngemang hadiah. Hah? Ini ngemang. Nih. Di zaman hadiah. Hah? Di zaman. Tuh, bos nih, ketua paguyubané. Iya. Gong Koreana. Sama sing ada tuh, apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil dalam. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas, umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik. Yang penting kan normal, ya. Bah, batis kan masalah. Sira kayun terus. Niki serius, ayo. Boleh, bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Wes, boleh siki, boleh siki. Sira kayun, Bun. Udah. Oh, mriki. Oh, nggih, dua orang, dua orang. Wih, ini pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nih, ngoyong, ini cak baju kan tuli. Suksema, suksema. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Bun, yang ya, tuli, semangat. Yang Ibu saking napi? Klungkung. Wih, boleh, boleh. Klungkung. Ya? Hah? Bel antang pesan ada. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Oh, berarti catur gua lawah di pasar. Catur lawa, oh, ring saking Klungkung. Bapak? Bapak? Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku nih. Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Atan matakon, maksudnya. Hah? Dasar iya. Oh, bapaknya lagi. Aduh, Haji ngiring. Is. Stop. Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Takon. Nggih. Nih, paican akeh bapak, bapak taler. Ini ketua paguyuban. Tidak perlu hanya cuma kita menunggu kehadirannya. Takon. Mangkin wénten petaken, siapa nama lengkapnya Kak Pedro? Ini ulun Bangli sing nawang ulun. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Pedro? Uning. Nénten Nyoman Subrata kocap tiang niru-niru. Ah, nih. Énten anu, Bapak niki sapunapi, dah. Hah? Saya niku kocap. Hah? Men? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrato. Niki kan kocap. Nah, mula seken kan kénten to namané. Apa namanya, Bang? Mula seken ya. Ini ada nih. Nyoman Subrato. Kurang lengkap. Men? Ampun, napi nu? Kurang lengkap. Men lengkapné kan? Lengkapné. Hah? Maaf. Hah? Nyoman Subrato. Hah? Beng. Men lengkapné nyén? Lengkapné nyén? Nyoman Subrato, S.H., M.M., M.Hum. Oh, berarti satu jurusan nggak, Gung Aji? Gung Aji. S.H. sarjana hukum. Ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. S.H. Yang S.H. tuh, hah? Bagi beliau sarjana hukum. Mana? Tapi dia, hah? S.H. Apa? Seniman harian. Oh. Ada malu dua orang cinta damai. S.H. itu seniman harian. Seniman harian. M.M. M.M. Hah? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak nanti ngundarin jagat, énten bénten banyak, siapa sira ke gambar. Oh, Bang, bén kan masuk, bén kan masuk, bén kan masuk. Bén. Man? Jang malih lanjutkan. Dan cukup S.H., M.M., M.Hum. Man? Kita ngarana prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Man? Provokator. Ampun, ampun. Nggih, nggih. Nggih, sampun, sampun. Nah, nggih. Buka, buka, Pak. Buka, buka. Duh, terus lakona apa ngapa sih, Daki? Oh. Ya. Iya. Ini bersih. Aja, mémék kén Klungkung, melah anggon. Dong anggon wai pasti belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Tawang cai ngaji, pangena ci ngembang gratis, padahal gua ngaji rano meliang baju. Mula ijo, mula ijo, ijo nyetak, ijo nyetak, tanyalana. Berarti ijo nyetak, tengena, tengena, ambulan dong, bro. Jadi, Cang, hanya silakan provokator. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajangnya daerah Bali. Nice. Lu nak suud, minum suud. Bah. Oyongan ibu tuh mesti dinang-dinang ya bungkak awak. Bungkak. Ada sih. Sudah diurin, ya kan maksudnya sudah diurin. Awak. Maksudnya bungkak. Awak. Oyong, oyong. Oyong, bener, bener. Suud minum ngawak. Kita ngomong. Oh, siap, siap, siap. Woi. Oh, Ngoyong, ngoyong, ya. Ngoyong. Ngoyong. Minum, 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 minum. Weh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, barang-barang cai. Wanén gesa. Nyén nu ci gelah né, ya? Hah? Nyén nu ci gelah? Gelah sing nawang. Ngajang san. Ampura, ampura. Ampura. Lintangan toya di munggah. Kota titiang. Ngancan-ngancan san cia. Ngancan-ngancan san cia. Hah? Ngancan-ngancan san cia. Wih. Né kéngkén lu miatang. Apa kapekarangan bebobo? Mangit-mangit patuh. Patuh. Sing liwat sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadén gelah. Yén kekadén ci gelah. Makejang jelema jekanin kauh sing ada tetep ngaukud. Rajané kanin kauh, parekané ngancanang lodar. Sama-sama lah. Sing sing lekeng ibu nang bedik. Kéngkén apa orang Cimara? Menék ia ke otak aja dah. Sing bisa pada ngamah, sing bisa. Betawang tu kal ngranang, kal ngranang cai lengeh. Lagi bisa, kita merasa ring déwék, ampunang, toyané anggéna pepineh kéné kayun, ngamah icang sing bisa. Ya pada kita nganggon aturan, ingetang terus penampilan PKS banyak bet, satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, Hah? Kopi, Hah? Sacangkir, Benar? Arak, Benar. Satu botol. Oh, nyak luung bayu itu. Duh, satu-satu ada nih, duh. Ya, yang pesan tadi ngomong, tanggal pabedikin, rasang ibu, yén bo merasa inyang-inyang, rereneng tuh nak kencang. Inggih, inggih. Ampura Ida Dwagung, duaning Cokor Déwa, icang mau cak niagan sadang daman icang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa rauh cak benyah pandita ipun. Icang sing pentuli biar dawa. Né lawan kok nah. Né benyah. Din, din. Né benyah ci, Din. Awak-awak, awak menyama, sing dadi bener nyemak gaé né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros, pamelah pada menyama, mara kanggo. Oh. Kai dadi parekan lah. Pasang awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah, yén jod tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang sanuning dengan melaksana. Benar. Ampura titiang. Inggih. Yén dengan sapunika pangandikan Cokor Déwa, gumanti titiang malih pacang meneng déwék. Nah, pang kéto mara ke, nggih, kanggo gelah nganggon, nggih, ciparekan. Mangkin, mangkin dumun. Wedane semeng kadi mangkin napi wénten ruta wacana. Nggih, Du. Pak Bongol rajune. Tapi Bongol kan ulang, nih, matur ulang-ulang. Wedane mangkin semeng ketangkil atur titiang napi wénten baju. Oh, mawinan gelah teka mai, nggih, ke paseban, nggih, to nedot takon cikin bener kata. Betul. Iya. Ini udah kedawan ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, betul, yén orang pajak, orang kawibuhan. Nggih. Sing ada ben kenehang gelah to. Nggih. Saya Ida Aji ke dukodan gelah. Mangkin sapunapi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala disuba keneh-kenehang gelah. Nggih. Cara tutur ci sesai kén bener. Nggih. Yén kéné lakar bener. Gladak gruduk sesai sing taén ngingetang déwék. Ayo Cokor Déwa. Tading lah. Ah, nggih, nggih. Atut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah yadi, sing taén tak tepuk gelah semeng. Nggih, sapunapi anu titiang, titiang menang napi sapunapi. Jani penak ya yadi. Nggih. Kéwala pangidih gelah kén ukur dan cai. Nggih. Dosan glegenang ati. Bang, udah titiang mau melegenang purun tan. Dia kok udah titiang. Gitu, Bang. Nggih, nggih, terus, terus. Di sebuah alus-alus sing nyak ya. Ajak tangkil ke kudang lah. Nggih, nggih, nggih. Déwas lah ngedah sanjang enang aden kana. Oh, benar. Nggih, ayo, nggih. Lah tangkil kita. Terus, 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 terus. Ayo, tangkil. Siap. Jangan lupa subscribe-nya, semeton. Oh, suratnya nih. Anak nih, anak saja tuh. Dong. Dong. Anak nih, belum. Oh, anak. kecemat, kecemet, mar pesu. Eh, Mémén. Eh, oh. Nang nyén ajak Mémén sing cocok, nah. Cemat, kecemet. Wih, prajani, eh, Mémén. Nang nyén kaong. Badong. Nah, apa to kagriap-griap, Pak? Apa kuangan, ah? Amonian kan terus hidup. Boya dadi panyeroan. Kuala gajih terus amonian. Neken ke bang rerama. Asana ongkos ojek kan kuang. Wih. Oh, mekang masalah gaji. Man, Mémén dini kéngkén. Ulas ba gratis, makan ba gratis. Gaji patut maan suba. Oh, maan. Maan? Maan gaji. Bila maan gaji, potong gaji. Piring né belah. Piring to kadén Mémén cang maan ngidih. Belah nak meli masih piring. Piring né pongék-pongék to lelima to masih anu. Man, cara jani apa kekadén gratis? To aja kéto. To. Piring né sing kanggo-kanggo to, aé ngabot né ngajiang. Mana? Eh, pokokné kéné nah. Titiang kema pamit len dini. Ka dija? Ka ngalih pengalaman kerja. Adi, ka ngalih pengalaman kerja. Oh. Kata aja lilit motor dah saya. Aduh, kan dija ka ngalih pengalaman kerja. Ba ngelah kemampuan nang biang betua begini. Kemampuan, kemampuan. Pokokné titiang ka ngalih gaé aluh, walau pangénggal maan pis. Dija ada unduk nak ngalih gaé aluh kang maan pipis. Asal ba magaé berat, mara maan pipis. Ah, ton ada kéto. Om ayan dadi pragina kéto. Apa katung? Hah? Kaditu. Ngigel. Terus pang pis. Kan maan pis prajani. Oh, pang maan prajani. Kosan cara dini, bulan. Berat to gaji. Kayang né. Kan biasané sing langsung pang pis yén ngigel. Oh, yén ngigel to. Nah. Kéngkén. Ah, yén ngigel pang pis né, oh, koper-koper to. Wih, oh, koper maan pis. Dan maksudné koper-koper, oh, anu kirim mo. Koper-koper né di umah cenik to, koper-koper. Aduh, aduh. Adi borin makéré ngigel, terik bunguté malu. Apa terik? Pelilutan. Koper, koper. Banga langsung ada koper gitu. Jangan. Kéngkén. Borin, banga pipis. Beketo jelepeng kamu si umah cenik to. Koper, koper. Transfer gitu nah. Oh, transfer. Umah cenik ada nak WC. Kena ATM ada ané to. Kena kan intlek, lu sing neklek-neklek. Apa leklek, mon? Kumpul nolek kain belek, yang kena man. Jani pang prajani maan pis gitu. Ah, ah. Oh, mon biang, biang. Ah, artinya ngigel, ngigel. Oh, ngigel, ngigel apa, Dék, no? Anu apa? Arjo, ngigel, arjo. Ngigel arjo. Oh, biasa. Biasa. Beliau masih generasi ya. Ah, ngigel topéng, biasa. Bisa ngigel topéng? Wah, cek inan tiang. Inan apa? Inan pulas ah. Anu, ngetopéng mani ada. Mani ada. Rangda mani ada. Ada. Celuluk ada. Oh, celuluk. Barong, barong, barong. Nah, barong né. Barong apa? Sing ada barong luh, nén. Oh, jadi ada barong luh. Bapang barong wani. Jadi bapang barong luh jani. Barong luh. Oh, men ajak dua dadi apa nih? Ah, nah, tiang Pradewa dadi nas nih. Apa dah nih tuh nas barong? Kungal nih. Kungal nih. Ah. Tiang dadi ikut nih. Oh, gitu. Ah, kan cenik kan nak long ya tadi. Saget uliané nyén Pak Kadis ngupah tukang bapang luh. Soalnya bungut barong luh misalnya. Topok bungut barong. Topok. Eh, topok. Sing topok adané. Apa dan tuh? Tebal. Sama. Nah, barong, nah, barong. Memang kalau diikut. Nanti ikut. Dori dong, Mas. Nah. Dori ya? Ah, nah. Mana? Udah barong yang udah barong. Langsung jek bé prut, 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 prut. Ngono, mangkén. Jadi dong memang nih. Anu, boya. Udah diikut si Dori, oyong ikut, eh. Udah ke muka. Oh, angkal ikutnya ke muka. Hah? Barong kan, barong wani harus ikutnya di muka. Oh, yén barong wani. Mana? Raga kan nak barong lo nih. Yén barong lo, bungalannya penting. Aku dah barong lo misi pungalan. Barong lo, eh? Hah? Aduh, no. Wah, ya. Nese. Hah? Ada bensin. Tiga tuh. Ada aja. Gunanya pada lén. Oh, yén pungalannya iduur. Anggon ngamik. Pungalannya betén. Anggon ngamuk. Apa amuk? Bisa Satpol PP amuk kan? Ati ngamuk Satpol PP. Soalnya Satpol PP ngejuk-ngejuk nak amuk kan. Aja udah ngawang-ngawang. Yang udah diikut Dori nak ngoyong nak i. Wah, aja tadi mesti bisa diikut deh. Tapi koordinasi nak antara penari di muka jadi belakang. Tuh pentawang, pentawang ikut ke malu, nasa sing ke muka lakuang. Oh, jadi nasa perintah memang orang magiset deh. Tadi nas barong sing bisa. Iya, iya, boleh be ngelawan. Dua kan ikut deh, ada nih ikut deh, kisah dengan ibadah muka, barongnya, nasnya, muka nah, aku nah. Oh, gitu. Oh. Nah, bekawa aja ke mana isak kan masih ikut deh nasnya. Aja yang legai saja. Raup, raup. Ah, ngajak ke mabalik barong. Oh, berarti lain. Lah, barong bondol kan ada kan lagi mau malu-malu. Ada tadi barong bondol. Ih. Aduh, bangké maong tuh. Kabar bangké nasi kan. Weh, aduh, padahal. Nu masih. Dingeh orta, ah. Anak. Nah, orang pemeringkas. Adi ben hidup. Tuh masih ngerti. Aneh tapi nyata. Oh, gitu. Baik. Ra. Iya. Oyong ya. Ini mana kon kurenan mari itu. Enggak. Bani. Lauk. Hah? Dok ewa. Sing. Adi ini lén main drama ini sih. Hah? Adi sing mau jujuk ya kan? Bodoh. Gua mau jujuk nih. Sing, maksud lo? Sing ada nak entut majeriji. Sombong kan sing entut majeriji sing ini sing perjalanan. Tuh, aduh, no gitu. Iya. Calon mémé nomor 2. Eh, Adi Gustin, kayak ini kayak ini dong, Ci. Lah. Iya. Yang ketiga paling liang penganggo, kan. Penganggo, iya. Wih. Penganggo balik. Hah? Iya. Adi udah boleh penganggo balik. Wih, sing penganggoin balik ini karena sakap kan sing anu lah. Penganggon balik. Jadi kan pengantinnya malu nang kasung jang balik, malu nang payas. Oh, iya, nya. Ini sih yang nyak balik kan mau payas. Bu, ya mau payas balik ya menek sih ke balik angin dah. Yang menek. Mang. Man, kan. Wih. Hah? Udah lo tuh udah. Nah, udah aja. Cara ngawangnya nih kita dlot nih. Udah. Aja aden lah dong. Udah. Hah? Kemudian, kemudian. Kemudian. Ajak ke ngai uban legu. Uban bulena. Apa dong? Kalau panas. Ya namanya kudang meter lah nih. Hah? Ini kudang meter mirip. Sing tawang sing. Pani korban. Kang ai apa? Oh, kalau kayak Ya nang baju. Iya, ada nang. Ah, kainnya nak jadi yang sutra yangnya. Oh. Yang toron sih yangnya. Niki khususang niki kainnya. Nah, le. Ah, apa? Kase, kase. Ati kase. Ada, ai. Ai, udah. Kalau kengken itu, kalau kengken. Ah? Napi anu nih senengnya? Ah, long dress. Long dress, kata long dress. Eh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oh, atas bawah. Nah, coba sih. Kengken nih. Berarti Kang Diang ya nih. Oke. Oh. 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 Wih. Kunci tali rapia. Tali rapia. Nah, apa kasih kot nih? Kéngkén né. Malih kesempatan. Si jegantut baju cara baju rupeng. Oh, lambih, lambih pendek. Lambih pendek. Ah, lengan, lengan. Nih. Sing demen ya. Nah, pendek, lawan, tuh, tuh, tak gelang, tak gelang. Nah, aja sedang-sedang kan. Ah, betul. Tulis, ah. Udah meter. Oke, oke. Gue ingat orangnya 76. Oh, kan perlu nulis sebut mesot. Ikut. Sikut. Wah, ikut niki. Aji, ayo, kulit. Ikut. Sikut. Wah, ikut niki. Aji, ayo. Kulitnya keriput. Eh, belangin bentar. Kan keriput kan ini kan itu. Sama lah umurnya benak lener. Pulas, pulas, pulas. Ah, ada pulas. Yang sing pulas syukur. Lala lele ya. Oh. Lasa lese. Oh, pas, sekan, pas. Pas, pas. Arep tiga nih, arep tiga. Main, main, main. Arep main. Ah. Eh, ngarep kaja kelot. Nah. Kaja kelot. Kene, kene. Aduh, ngoyone nak semplot ban. Aduh. Cara helikopter. Asal kok jet itu dah malonan. Nak ngentot, Cang. Nah, nah, bang, bang, bang. Aku aja banyak ini aja muni. Eh, saya nyala. Oke, gini, gini. Nah, besar mata besar. Limun lah sekarang, limun lah sekarang. Yang ini naik, yang ini. Nak ukur. Yang ini nak ukur. Awak. Nak ukur. Cang sing nawang nak ngukur, ban ada cewek pulet terpaksa aja. Mau keluar kan cang hidup. Ayo, ayo, ayo. Ayo, lu. Meter tengah. Meter tengah. Lebarnya, lebarnya. Bebek pulas nih. Bebek benpo. Nah, yang penting kan man baju, cang. Ah, baju, Mas. Oh, nah, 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 nah. Lima dini, cang, lima. Dini, gini. Pang pas. Nah. Udah tuh, 80. Pesan. Nah, nah. Ora, nah. Lantang 2 meter. Hah? Lebar 20. Pesan baju? Sing. Hah? Keropak. Keropak apa? Keropak apa? Aduh, ini bawa tua-tua mabet. Aduh. Wah, berengket, mabet. Aduh, aduh. Bidan, Bi. Amun sing ada kesempatan PKB, sing man kalih gaé. Woi, Era, maksudnya ngaé gerobak apa? Gerobak bangké. Nah, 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 nah. Nah, nah. Nah. Dong aéng sombong, cie. Mara cang tua kéné. Dong anggap-anggap remeh kan, cang. Kadén ci maluan. Ayo, ayo, ayo. Maluan kadén ci. Bang, payah peribahasa, Bang, Bang. Nyuh né wayah kadén ci kalau bangka. Kadén ci nyuh né malu, wayah kadén ci kalau. Nak maluan, maluan ci ke bangka. Enak, enak, enak. Kadén ci barang apa cang né? Hah? Kalau ci barang apa? Barang, barang rongsokan. Barang rongsokan, barang rongsokan. Nah, sombong kan awak cara lubak kok gitu. Cara lubak. Kadén karuan, kadén karuan, mun itu lubak apa mau? Apa mau? Siap. Bolang aneh, putih-putih gini. Banyak, yang sedikit lubak. Hei, wedé kan munyi nah. Pekaruan ané tua-tua kéné kal mati malonan. Karuan, buah nyuwek kal néto kal ulung malonan kadén ci. Men, napiné ulung? Bisa malonan buah poh ulung. Adi buah poh. Di ubang ada buah poh, ada nyuh. Wah, sampai punyan nyuh, misi punyan poh lah. Sombong, sombong, beli. Enak apa yang? Oh, masa itu macam-macam. Ada berlalu dong. Tapi orang kan, eh, kéngkén, eh. Eh, maya kéngkén, eh. Maan kolod ci. Omong to bebesen lah. Dosan legenang ya di nidik legenang ci kéto. Mula bikas parang beli mula kita isen makejang mula. Hei! Ujang aja. Dong kanti kok kéné tingkah parang. Aduh, sakit banget. Wang, Ujang. Wang. Kanti sakit yang bangkiang dong Aji Granong. Aji Granong. Mamitang lugra titiang ring Palungguh Aji. Wéh. Aji main milu, Mas. Milu, Cik Aji. Ring pernikahan itu. Yén gelah dadi maji, ci sing dadi maji. Sing dadi maji Aji, yén gelah dadi itu maji. Salah, Aji kuda. Ning, dong kanti kok kéné tingkah parek déwané bani kén atin déwané. Kéngkén unduk kesengsang déwa tan ngulén parekan. Aji. Yén dados keles rasa cadik tiangé, Aji. Nuturin ipun maka tiga niki. Mangda ngrereh yadi kalajak titiang mapitungan unduk idup tiangé. Anggén Aji Oka. Sampun pesan titiang pang ten nglegenang tur ring tekané teka kénkén pamargin ipuné. Déwa selengah. Petawang parekan. Ratu Bakul Lingsir. Ratu Bakul Lingsir. Kéta-kéta wayah apa yang ngalang buangé besu kéto. Saja déwa ngraos kéto. Oh, melaji to. Kudang tiban dia ngantiang-ngantiang baos ajiné. Nyangkepan tiang sareng beli nika semetonan di tiang. Ayang mangkin sing ada. Napa ilang itu senang basang tiang. Iya, ya, kan. Bang tiang yang mau gosok jak parang. Aduh. Ulian pengilang senam berak ke, Bang. Nggih, murah meriah sida lah. Murah meriah. Oh, panci. Amat demen atin dia. Yang kadi berak aja déwa benar lekad apa lekad. Konyong belang bungkem. Pas mriki. Mungkin. Yén amun niki té wibawan ajiné niki. Nglarang sanan ngeluh anesti anarang kano, aji. Oh, jek itu. Ampun, jek enten. Buan niki léak. Hah? Oh, sing ada apa? Nggih. Druk, druk, druk. Main aku, druk. Panak léak berarakan. Iya, ada panak léak. Gitu. Tapi ada panak léak mau berarakan, paling-paling kamu ke peken ke Tapiané mau belanja. Léak bisa mau belanja, beli. Mangkin sapunapi kayun Aji? Puniki aduh Aji mangkin. Titiang wénten atur manah titiang ring Aji mangkin. Mapinunas. Duaning kedah ipun yadi kadi puniki, ya titiang sampun ja. Kena titiang ngereh anak istri, kena titiang nénten, kena titiang meliang-liang, dan wénten manah titiang punapa-punapi. Mangkin dan sapuniki, Aji, iring mangkin kayuné. Yén Aji ngutus titiang sareng parekné, titiang jaga mamargi. Ija titiang ngrereh, ija titiang madit, baniang titiang mamargi, Aji. Ning, yén undukné raos déwa kapin Aji. Wah. Elah, Aji undukan. Sai Aji kéto, pragat elah. Aluh, elah. Alih sing ada. Ning, ya. Yén patutné pangabih déwané Agung patut tangkil, iya. Ipun pinaka klik tanem kang ngrereh yadi calon somah sapunika. Tenyén kuwi. Mula tuah to, né sanget cager ngati. Aji, dang becik ipun. Pidaging mawon titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Sedeng becik ka Palungguh Cokor I Déwa sareng Ida Hyang. Duaning puniki wénten teling sanding Palungguh Cokor I Déwa nguningang ring sikian titiang, kocap para putra ring Amerta Buana sampun sami nilar puri Ratu Agung. Gumanti wénten-wénten sios. Oh, ngruruh tamba puniki kemos. Kadén yang nak nilar puri, kadén yang nak camping beli Agung. Agung. Inggih. Yén kéné unduké jalan. Kéngkéné orahang gelah. Agung dugas lénéna. Pang sida to, Agung né ada di Amertabuana, pang sida mai. Pang sing, wah, ben kadi punika sedeng becik galah kadi mangkin. Ngiring sadak ring pawanan. Ing? Inggih, titiang, inggih. Para kancan titiang. Ya. Nang bareng ya, Agung. Inggih. Ngiring majalan. Inggih, saja yang ngiring. Titiang ngiring dané untuk pada Agung. Paman. Inggih. Turun, turun. Kita lan majalan jani. Lan ada kang mungkin kawirian Paman. Nunut pasuécan ajin gelah. Nglarang ané madan aji ugig panestian lantur jalan jani. Candak ya di pajalan. Malih pidan jati titiang ikna ya. Kuat kawisayan titiang. Nah, pang kéto malah kanggo. Mai parekan cai. Titiang ini terus. Ngiring, ngiring. Lantur pajalané dija aja teketné. Mai. Terus. Beli, saget kéngkén-kéngkén WA aja nggih. Nah, ayo dogén. Cina ya tumpuk kéngkén-kéngkén. Cina beli teka mai. Nggih. Boleh lagi. Yang kami tadi. Pelan-pelan. Aman jalan. Mai. Aduh, wah. Beli goreng masih apa? Bang Edo, mara luung. Asal suba ngitungang gumi, yén beli mapinunas, napi tunas jak pramangkin seret. Jak misi kena. Kemudian déwa mukuang kita kapan aji. Nang beneh-beneh beneh mati. Jak mabinan san mula kayun aji kén titiang sareng beli. Akuda déwa dot ngalih mak muani. Hah? Besik. Dadua. Telu. 15 itu pernah tingalin. 15. 15, 15. 15. Adi, engkén. Lengket tangkiang. Siki kan kan. Apa sik kan konen karon misi mana di tiang saling kamu las. Baru balas kan. Da déwa sumandang saya. Pamekas, yén aji kuno-kuno pang sida jegég ketek-ketek makan déwané. Mana ning jegég kepanggih Cokor Déwa. Ina kawisésan. Daging ina kuno-kuno. Panggih kakudi aji tiang mangkin. Bapaknya ngragapang. Wéh! Ngaung-ngaung. Tuh, cocok nih. Tunggalan idepé jani. Adi kekidang apa? Takut nih, pesantian nih. Apang sida cening manayang. Ngelangkas, sing ngelangkas di. Nang main malu. Ini apa badan puber makanya bangga deh. Sengsat man ngulang. Di anak pedidi nagih cium aja. Nyén nagih mimang. Mencetiang aja dia tuh. Adén borin aji ngengangan cangkem déwané. Adén, adén kal banget wis kok kencen. Paling cang lampas, adén cang lampas bakso. Yén sing déwa juari dini, lan dipulihang. Di gedongan. Nah. Gedongan, no. Eh, nguang dong mau kecup. Nah. Angin, angin, angin. Usang, usang. Ya, ya. Tan saget panggih tiang ring drika, kang yang munyin tiang kan tinggal. Karena ten ngenah mereka tiang drika nggih, ten ngenah nggih. Oh, ngenah nggih. Nggih, suksema, suksema. Nggih, nuwun Adi Bagong. Kayang Kepala Cokor Dewa, panggihin titiang. Sakadi bingah pisan, seneng pisan, menawi kadarmita pisan, kayun Palungguh Cokor Dewa, napi sane ngawinang Ratu Agung? Bibi. Ayo, titiang. Suka tanpa wali duka rasa kayun gelah di Tambengan Kejati. Sane ngawinang? Adane gelah dini di pasraman Banyu Biru kairing ban Bibi. Ngiringang sapamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan. Ipun gelah. Yan pariondokan suecan Idane tikapining gelah. Rasa baat ban gelah lakar nampa nyuwun. Asing runtuh baos Idane. Sat Tirta Sanjiwani nyusup di ragan gelah Bibi. Asing pamargan Idane, sat sesuluh hidup gelah Bibi. Ratu Agung Istri. Madaging pisan sakadi wecanang Palungguh Cokor Dewa punika, Ratu Agung. Yaning kemana diantuk titiang. Wenten Ida Anaké Lingsir asapunika ring Palungguh Cokor Dewa. Kalintang sayang pisan. Taler dewek sangkaning Palungguh Cokor Dewa. Kalintang pawikan pisan. Iringang pamargan Ida Anaké Lingsir pamekasné ring pasraman Ratu Agung. Tuti mangkinan. Setata girang. Liang, galang kayun gelah ada dini di pasraman ngiringang Ida Anaké Lingsir. Momo saja gelah mapinunas. Yen dadi tetunasang gelah. Pang sida kayang kawekas gelah ngiringang pamarganipun gelah dini di pasraman. Jejeh gelah kelangan Ida, Bibi. Ratu Dwagung. Napi malih Palungguh Cokor Dewa, pinaka putran Ida, ring titiang pinaka panyeroan, taler kalintang sayang pisan Ida Ratu Dwagung. Bibi. Ayo, titiang. Selek Bibi ngiringang gelah mareraosan. Inggih. Engsap Bibi kapining geginan. Parindikan, jaga ngerir sekar punika. Tuah saja, Bibi. Ida Anaké Lingsir pacang nyurya séwana, barengin gelah ngalih bunga, Bibi. Inggih, inggih asapunika, bangkiang titiang iringang, iring dulu sakar suaka. Tawang tongosé, Pak. Nak ada, pasraman Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Tawang tongosé. Oh, uning tiang. Oh, di situ. Ring Banyuwangi. Ring Banyuwangi. Ya. Di Banyuatis. Banyuatis. Wih, Banyuatis sampai Banyumala ya, nggih. Begelah apa sing nawang, Bos? Nah, ibu ini mamargi takén-takén. Oh, pasti ring Bali jagi pengeh. Becik, Mbah Google takén nggih. Oh, gitu. Google, eh? Oh, nah gitu. Google, eh? Bisa mau Google, eh, Pak? Ah, gini. Gini, gini, gini. Ini madan pajalan ilmu. Yén suba kacunduk, tongos yén madan Banyu Biru tu. Nyak saget nunas tamba, pang ada aturang Ida Beli Belin gelah. Nggih. Oh, kapertama di ben besik né. Nggih. Apa? Nggih. Sambil nunas aja. Oh, nggih. Main, main, main. Sepisan, ya, ya. Main. Semuanya. Kamu sama. Woi. Oh. Ning, yén muni sing lungsang sami. Yén amuniki becik né ring sajeroning pamajeng Palungguh. Dumadak dumadik prasida kapanggih. Oh, sané tetujoné, sané niki asri niki. Ini ciri-ciri ada begini. Niki wénten nak asik niki. Niki wénten gila selingkuh niki. Wah, ngawang gitu. Apa gila selingkuh? Gila selingkuh. Gila, G itu. G itu apa? Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Gitu. Oke. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Tapi jangan asal cuma munyi selingkuh, kurang timpal bagaimana? Kalau selingkuh, kurang Ya, tentu benar. Oh. Oh, ya, dia jadi jalan, ya. Sing dadi lah tunduh dia. Ikan loh. Oh, tunduh, tunduh lengar. Main, main. Jangan lama lengar. Pakai ngawak. Main, main. Alas. Dia. Yé. Murid TK. Ini orang murid TK. Wénten nak jegég. Napi silem niki? Halo. Guys. Halo. Siapa, Kak? Siapa? Di mana? Dedari, Pak. Ya. Dedari. Nika dedari, niki dedalu. Apa dedalu? Dedara. Yan berdua nu masih jegég. Ini ratu yang muda cedik ni munyi. Tadi cara mongkég dia. Nak saja mongkég, bone. Napa lah, apa lah? Pal, pal. Patuh masih nu hidup kok. Cocok sih, Pal. Hah? Cocok. Aduh. Paturu cedik. Aduh, yang cang ilit. Benci aja, iyo sih, Jak. Ilit, yo. Metepes, nah, nah. Cang senyak masih gak dia. Cang masih senyak. Cang dijalin, cang, cangnya. Halo. Metaken. Nawegang, titiang metaken. Niki genah pasramané nggih. Niki. Wéh, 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 matakon kén tiang kadi atema, muka adi. Tiang sing nawang, genah pasraman Banyu Biru. Genah pasraman Banyu Biru. Sing dadi kenang Déwa Agung. Men tuh tiang aja moto, tiang takon tadi atema, ya. Nak kena magnet tuh kamu. Mangda tiang uning, pasramané niki. Nggih, nggih. Niki pasraman. Pasraman. Niki. Pasraman Banyu Biru. Nah, nah, nggih, nggih. Niki ampun, niki ampun. Ih, dah ngomong. Kan mula kalih, pasraman Banyu Biru. Banyu Biru, paling nian ngelah tuh. Sakén. Niki pasramané jadi idang masaja. Nawegang jero istri. Inggih. Dah jadi sila biasa. Plos, plos, gitu. Oh. Nawegang jero istri. Tiang mriki. Hah? Jagi nunas aja. Ring Cik. Oh, asramané bener nih. Bener asrama Banyu Biru nih. Kan baju gadang ya. Nawegang, mangda sampunang titiang iwang atur, sira dados neraga nggih. Jero anak lanang, yén parindikan titiang sané takénang jero, wastan titiang gumanti Diah Arga Manik. Kadué olih Ida Hyang Begawan iki ring pasraman Banyu Biru. Putran Ida Hyang Begawan iki ring pasraman Banyu Biru. Tiang, tiang panyeroan mongkég, tiang mongkég. Oh, oh, itu tuh, panyeroan. Cak sing takon. Ada yang bengkok. Dini mara sih kita di belakang, truk, gitu aja. Pasramané niki. Gumanti patut. Oh, ragané niki. Gumanti patut. Ragan kantun. Ragané kantun. Kéné, Bal. Kéwala gelah kacunduk kén istri nak kénkén. Jeg cakak di biasa. Ya, biasa to. Oh, biasa. Biasa kénkén. Oh, ya, ya, asal manggih nah istri, ya, begitu menang nah, kan. Oh, ampun nah, kan. Selahan dah. Jero anak lanang. Iya, iya. Mawali dados titiang mataken. Mangdané nénten iwang gumanti sikian titiang. Jeroné puniki sareng tiga sapasira? Apa mangorang, eh? Jaga adi orang. Adi, yén gelah uling di Merta Buana, muwin pesengan gelah, Radén Wira Cahya. Né parekan gelah kedua. Oh, tiang I Muyu, oko dadi raja kalebu. Yén apa raja? Nunas lugra matur sisip titiang Beli Agung. Beli Agung kénten ja titiang mapangatur. Dados, dados. Mawinan kantos tedun mriki ka pasraman Banyu Biru. Unteng kayun beliné pacang lunga kija? Sapuniki nggih, Adi. Yén gumanti patut, linggih Ida Hyang Begawan. Inggih. Ring pasraman Banyu Biru, tetuek manah beliné, kayun beliné, lakar nunas saja Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun beliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsir ibun titiang. Ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ring Ida ibun titiang. Ya, rasa punika. Terus. Jadi, lan beli barang beli tangkil yang kena isin. Iringan lah, jelas senawang, linggih pasraman Ida. Terus. Sudah berjalan, ada yang adék berjalan, yuk. Né nak kénkén jaga néné. Uling dori, uling malu, ja paling pajalan bibi nak kénkén. Ten, ten, jati segera demen ratu né, ratu istri nak, ratu istri nak dana jati tiang, ten, ten. Nak kénkén jaga né. Uling cenik titiang ayah dados wanjera driki. Oh. Kantos ka mabojog Jawa tiang mangkin dados wanjera. Apa mabojog Jawa? Kera. Oh. Ampun, ten. Begitu? Kami cantik ya. Patut akéh aja penangkilnya nangkil ngaru nunas lungsuran. Ngaru nunas baos. Ten. Ya nak sekan ya nunas tirta mai ka pasraman. Apa buin lantas né jani bibi? Nang jeg suud-suud. Jeg pragat ngajung dogén gaéné. Men sira men sané ajung titiang. Da istri sané iring riki ring pasraman, napi malih kairing antuk Ida Hyang Nak. Boja kéto, kéwala di tepengané jani bibi. Rasa wareg tanpa neda bungah taning angga kéto rasayang gelah kayun gelahé jani. Apa di mawanan kéto? Liu penangkilané, liu sisiané rauh mai ka pasraman. Nunas saja mara kapin. To kadén bibi suba nepukin padidi. Titiang manten marasa kenyel malih makarya wédang. Wénten nak tangkil malih makarya téh. Nah. Kénten kan gaén titiang. Wit sangkaning nyén. Kadén luung dueg bibiné ngaturang ayah dini di pasraman. To mawanan liu sisiané teka tangkil mai. Kan biasa punika, Pak, mangkin. Apa buin lantas jani cening ayu. Ada dini. Oh, ngranang kayun gelah né setata liang. Alih sebeté sing ada. Kéwala di tepengané jani dadi singsal. Apa té mawanan kéto? Sapunapi? Nggih. Bibi kadén suba ningeh. Kénkén raos gelah sumekané cening ayu. Oh, ring galih bunga. Durung rauh kan. Kayang jani kanti tengai suba sing teka. Yén dija kadén sampun lah, raris bis pacang yoswana. Bener sing ada bunga nang angkaté di pesantren. Titiang tungkul nikin. Bener. Istri nicanang parekan sami tangkil to. Dia kudu buat. Sik, kudu buat. Ning. Oke. Nah, tiang di tiang niki sampun madué uluk-ulukané. Jeg luung kenyem-kenyem. Orin ngalih bunga, nak muani teka mai ka pasraman. Nak gaé apa ka jemahné? Hah? Ampura titiang. Apa ampura? Ten becik né kénten. Becik sareng nyainé? Wau titiang sareng kalih ka taman. Mangkin polih nuduk drika. Mabakti atos. Manuduk nih. Dija bakal? Drika ring taman wau. Ratu, Ratu Ida Istri. Uning yang titiang niki. Nyén to? Niki. Hah? Uning titiang. Tawang bibi? Nih, yang dumun apa uning titiang? Pak Suparno. Woi. Ih, kita Pak Suparno, segera sira dados nih. Tuh, biyen benene paling tawang lo. Paling tawang tuh, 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 né landung tuh. Patuh peduling siwa masih. Ané di tengah tawang. Tawang. Nyén. Yo saji pujana. Berarti. Oh, kantun. Kantun mrasidang mangkin. Kakek, kantun mrasidang. Kantun mrasidang tuh. Mrasidang udian tuh, né. Wah, né malih jebos tuh, nak titiang tugasnya rada sekar. Idang awak aku terus. Niki wénten parekan rauh tangkil. Kal, idih titiang tulung tuh. Oh iya, ring menék. Niki, niki Mang Apel. Menék jak tiang, ah. Eh! Menék. Jam menék. Heeh. Jok nempel tuh munyi ini menék. Cuma batis bébék. Nenten, titiang tugasnya rada sekar. Nih, kénkén, titiang menék sekar. Oh, ngalih bunga menék. Menék, kaya Da, da, apa lo, Rin? Sing ngidang, ya. Mana ngidang? Sang mara nyidang. Ke di jogen. Ke di betén. Eh. Pamekas Déwa, téh cening ayu. Né jani ibu matakon kampin ragané Déwané. Sing dadi Déwa makebangan. Kénkén raos ibuné suba liwat-liwat. Iraga dadi nanu. Pang melah ngaba kabajangan. Tundén ibu Déwa ngalih sekar. Kemudian nak muani-muani mai aba ka pasraman. Nak kénkén to unduké. Hah? Sing ngresep Déwa kapining raos ibuné. Nunas lugra matur sisip titiang. Iwang gumanti titiang. Kéwanten. Pinunas titiang sampunang riin ibu mangapami duka ring sikian titiang. Menawi ngalih bunga, bunga sing ngaba nak muani, abang mai to. Nyén sing salah tampi, nyén sing gedeg di kétoné. Mangda ibu pawikan. Naké lanang sané iringang titiang tangkil ring linggih ibuné. Gumanti wantah putran tedung jagat irika ring Mertabuana, Ibu. Tedung jagat? Nggih. Ida, Gusti. Matur sisip titiang, tan pasamandane yukti titiang ngrauhin mriki ka pasraman. Titiang Raden Wirajaya saking Puri Kertabuana titiang. Inggih, kéto ya bat ibu néné jagat. Inggih. Kagiat saja ibu ning. Buka nadaksara I Déwa tangkil mara kapining ibu dini di pasraman. Mirib pada lakar raosang I Déwa jaga tunas I Déwa mara kapining ibu. Duh mawanan Déwa nadaksara mai tangkil ka pasraman. Mangda. Nggih. Jagi nunas ajah, kalih nunas tamba. Tamba. Yang ketiga, yang polih ngelah istri. Terus terang. Tetelu pajalané déwané mai ka pasraman. Apa, Kang? Ngabesik I Déwa lakar nunas ajah. Inggih. Dadua, I Déwa lakar ngalih rabi. Né tetelu lakar nunas tamba kéto. Ya. Sané pinaka unteng manah titiang. Bener. Wantah nunas ajah. Tiosan ring punika nunas tamba. Tiosan ring punika. Terus tiosan, tiosan. Nunas, nunas. Nunas. Nunas napi nika? Aja nunas nasi. Hah? Oh, nganggo. Sodang, sodang, ya, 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 kata wénten, wénten, tuh, wénten. Nunas. Wénten. Nunas apa? Nunas nasi. Nah, nak dija matur tuh. Mangkin, mangkin dumun matur kén nak lingsir, tapi matur kén niki, kén niki. Né menyeroane mongké gajane. Ampun seken. Oh, jadi ngrereh. Titiang tan ja nunas nak istri mriki. Rabi, rabi. Kan Palungguh Kurawa kan masemeton sareng tiga. Unteng kayun lah. Masemeton sareng tiga. Né paling duur ampun ngkawin, né alit ampun marabian. Niki gén truna. Wow. Seken Déwa gén truni. Tan, tiang nunas tamba. Sareng kénten nunas ajah niki. Nunas ajah. Nah, bénjangan yén sampun yang makirim pamit, oh, tiang nunas. Hah? Jaga orang jolin tuni kéngkén. Malu, ah. Kelat, kelat ahin kéné, bodoh. Inggih, yén wantah kakang, inggih. Hai. Hai. Ini tolong apa nyedeh, nyedeh ajah masih, ah. Nyedeh, ah. Itu ada panyeroan dua nih, cek lagi. Kéné sandom. Cang sisan pilih. Cang sisan pilih. Né, panganggal cang jeg nyak benih 14 taun jana. Wéh! Aduh, banyak orang. Héi, itu. Ada jam polos itu, ada. Héi. Dagang jamu, dagang jamu. Waduh, tara triplek ya, ukuran apa tadi kerupuk ya. Wéh, wéh. Janda muda. Nggih. Pasti nu kéto perawan. Ah. Jeneng bagus sih, Déwa. Inggih. Yén kéto ja tetujoné Déwané teka mai tangkil ka pasraman, mautama pesané. Kéwala ampurayang ibu. Unduk I Déwa lakar nyuang pianak ibu. Yén jelagané saja ibu ngisiang, kéwala keneh yén sing tawang. Jani ibu lakar matakon, Man. Ing. Aduh. Duh Déwa takut, duh Déwa jejeh. Né jani ibu matakon marep kapining Déwa. Ada kayun Déwa né. Tiang wénten nika. Eh? Ba, ba mulai bani, ba. Ba mulai galak. Ba, terlalu Ba, ba mulai galak. Bernafsu. Penasaran. Kéngkén né kayun. Ibu, dados nadak sarup pisan. Nak kéto ja pinunas déné déwané to. Kaselengagan gumanti manah titiang. Ning, nak suba pantes I Déwa. I Déwa suba duur. Titiang. Kadén suba slide tiban yusan I Déwané. Titiang, titiang nénten, nénten. Kan kayun. Oh, tiang sarine. Ya, kan dados ya. Di ngawag-ngawag nak kéto jadi Déwa né. Duh Déwa takut, duh Déwa jejeh, ibu. Ibu nak sayang marep kapining Déwa né. Ibu ampurayang pisan titiang, Ibu. Inggih. Titiang nénten purun. Purun, purun. Purun nulak. Ah, ya. Oh. Ah. Ah, gedé pukul. Gedé pukul. Nénten, nénten purun nulak. Menyem I Déwa. Né manis saja. Amongkén I Déwa ngajeng madu. Aduh, Emir. Padah cara ibuné. Engkén. Manis. Manis, manis. Manis gulané. Nggih. Yén wantah kakang panglungsur titiang, awit rahinané mangkin titiang pacang. Dinané jani lakar juang I Déwa. Ah, nunas ajah. Oh, nunas ajah. Yén sampun titiang polih ajah-ajah, bénjangan yén sampun wénten déwasa ayu, rikala punika jaga pamitang titiang. Ning, bagus I Déwa kéto masih cening ayu. Rasa angayu bagia kayun ibuné. Mapan I Déwa nyak adung. Jegég kelawan ibu bagus. Selang-selang. Ngelah calon mantu buka kéné. Alep, bagus, potongané luung. Iya. Putran gelah masih kéto jegég lis duai. Eh, dija laku ya, Mama. Nah, ketebenan apa keluanan? Nawangang titiang tu, nawangang titiang. Engkén? Ida jaga kénten dong. Lakar. Oh. Merabi? Nggih. Hah? Né ada kayu. Salah ngiring Ida. Né malu dong ngiring. Né nak melajah malu. Nak melajah dini. Oh, ini bang melajah. Nongol melajah. Lo ngai kopi. Ngai bubuh. Bubuh itu misi. Bubuh ngolong. Oh, kata nak bubuh nasi kan. Nah, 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 pragatang untuk malu. Né kéné jani berarti madaya. Iya. Setonan Ida lakar nunas saja. Iya. Awit Ida melajah lan ngasih di bakti malu di melajah. Nah. Bang luung pejalané nunas saja di pasraman. Bang sing ada né kéné niki. Oh. Nah, bareng-bareng Mas Ida Rida sayang sama. Sama titiang. Dumugi napi sané abian titiang sarengipun. Astungkara ni. Mbok Agung. Kéngkén ati. Yéning dados pinunas titiang, lilaang kayunan. Sampunang mo setata sungsut ring pikayun. Yéning mo setata sedih kadi puniki, mangdané nénten kantos mo sungkan riki ring puri. Suksma pesan, Mbok, nampénin buka atur Ida. Nyén men anaké tusing sepat ati. Yén diamunin riki kadi rasa dukita néné ipénin ragan moké. Ida I Beli Agung sungkan. Tur maningkayang jani Ida kondén prasida kénak adi. Mbok Agung. Yéning dados pinunas titiang, dumugi ja Ida I Beli, rabin titiang, lungguh mrika ngruruh tamu. Dumadak dumadé. Sangkané pasuécan Ida Sang Hyang Widi, prasida Ida ngamolihang tamu. Lamakané Ida I Beli, rabin Mbok, prasida Ida digelis kénak Mbok. Égaran kayun Mboké, Mbok Agung. Suksma pesan, Mbok Aji. Nunas lugra titiang Ibu. Cening mantu, sayang buka. Titiang. Disubané kayun-kayunin Ibu, rasa sing pocol Ibu ngelah mantu nak nemu cening. Pang kéné subané. Paras-paros lunglung sebayantaka I Déwa maipa. Jelé kelawan melapang sida Déwa sing lakar mapasang anangon Ibu mantu. Suwada muda Déwa mabederan. Né miribang tuah sancita karman Ibu. Kondén pragat ban Ibu naur dini di jagaté. Awinan buka kéné ngemasin rabin I Déwa di depan. Paman Werda. Ya. Rasa sing bangbang rasti gelah Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Pang sida digelis nyén putran gelah mawali. Tur maning mapikolih apané aptiang gelah. Sida mapikolih nunasang putran gelah tamba. Mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa, santukan sampun asasih Ida lungguh makakalih. Tuah beneh, Paman. Yén alih di pawanengan pantesné putran gelah suba mawali mai ka puri. Jani kéné. Cihnayang pesan baktin pamané marep kapining gelah. Pamekas marep kapining puriné dini di Merta Buana. Lautang, tut uri lampah pamargin putran gelah. Yén asapunika Ratu Dwagung Biang, nyadia titiang sakari titiang maurip Ratu Dwagung. Yén asapunika titiang ngriinin lungsur mapamit mangda polih mapaorahan ring Karang Pepatih. Titiang Ibu. Pangabih déwané sakéwala Paman. Da pesan Paman majalan padidian. Ada mahapatih lélénan panjak gelah, kiwa kelawan tengen gelah, ajak atang pang sida digelis mawali, gelah kelawan manten-manten gelah dini di puri, lakar ngrastiti titiang ka Rajan Agung. Inggih, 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 Ratu Dwagung, titiang lungsur mapamit. Lautang majalan pang melah-melah. Nih, melah-melah. Mai ngrastiti titiang. Yén asapunika, titiang ngiring Ibu Agung, Ibu Agung. Tapi wénten aja. Ratu Beli Agung. Daning sampun asasi dan kirang, Beli. Wewengan mangkin beli angayubagia pisan lagi. Api sané kaaptiang beli sida kadagingan. Kéwanten, yén kadi puniki kalebihan iriki ring pasraman lagi. Cang beli makita lakar mabalik ka puri lagi. Napi malih daging manah titiang beli. Ri sesukat beli wénten iriki ring pasraman nunas sajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Sayan bungah gumanti manah titiang Beli Agung. Kéwanten duaning pisan katambetan titiang. Di, dayang singakin. Lintang anut bulakané menyanding gunung. Lintang anut bulakané menyanding gunung. Di sisiné pamadaging sarwa asri. Di sisiné pamadaging sarwa asri. Kembang angsoka suwingini menyanding telengi pelung. Amuné miik suminé. Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Bibi. Ampura titiang, ampura titiang, ampura pisan. Parekan duéné apel ring meja. Iya, apel. Yén orang nunas, busan. Napi wau titiang ngorahina kénten ngorahang bawang, yén mo. Sampun kénten, jam-jam kénten minyak. Menapa, Bu? Ampun punika, ampun ngawin titiang ngerahipun. Duh, kicilah, Bu. Kéné, amun tiolas, empuk, yén apel, orang gelah ada di dini. Oké, Dan. Nggih, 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 nggih. Sapuniki nggih, Adi. Manut bisaman Ida Anaké Lingsir, ibun beliné. Ibu sampun ada pawanengan asasih. Prasida mapikolih tan mapikolih, mangda mawali beli ka puri. Mapan Ida beli, belin beliné. Wagung, Wagung. Hah? Mongkég aja niki. Iya, mari mongkég né nakonang apel. Jani apa? Taluh dadua, ilang taluh dia dadua. Dadua san babat taluh. Iya. Taluh apa? Taluh siap. Oh, taluh siap. Ajak mara, iya kalau di apel. Lagi sing ada kena bener. Makan tepik sek. Ratu Dewa. Yéning kadi runtuh baos beli sané wau, pawandangané mangkin beli pacang matulak wali mrika ka puri. Beli pacang nilar titiang, Beli Agung. Mawinan sumeken tur maning teges raos beli. Mangda sampunang beli kima lep kén Ida Lingsir. Ngiring kanti Ida Lingsir, I Déwa kal ajak beli ka puri. Pang sida nampingin linggih beli. Manian pinaka murdan jagat, pang prasida nyak cangkem palakiran. Titiang ngiringang pamargan beliné ka puri sapunika. Wantah patut pisan, Adi. Sapunapi? Purun matur ring linggihipun titiang. Kemudian, kan? Inggih, Beli. Yén Déwa tan purun matur, bayang beli sané matur ring Ida. Yéning gumanti tulus suécan beliné ring sikian titiang. Nggih. Titiang gumanti ngiringang kayun beliné. Kéwanten ngiring santangga ring Ida Anaké Lingsir riin, mangda puput gumanti bebaosan beli. Durus, Beli. Ya. Dadi cara nak kabibil nak kénkén né. Nénten. Sapunapi, sapunapi natuk nak kena lingsir. Niki kénten. Niki kénten kénkén. Ida Beli. Kénkén. Kurang ajar. Nénten. Mangkin titiang masoda mangkin. Tapi soda titiang napi? Nah, adéng-adéng malu. Iya, karena kluweng, pamekas ring Ida Anaké Lingsir. Manut panamaya, kadi atur titiang sané sampun lintang, mangkin wantah malarapan manah loba titiang matur ring Ibu. Napi loban manah titiang? Ajah sampun titiang mapikolih. Benar. Yadiastun tamba durung polih titiang mapinunas tamba. Mana jani né? Unteng manah titiang, yadi mangkin jaga pamitan titiang ring majeng Ibu. Jaga iring titiang ka puri. Dinané jani. Inggih. Sing dadi bén puang. Sampunang kénten. Duaning panamaya ring Ida Anaké Lingsir di puri. Wantah asasih polih galah, polih pawanengan, ampurayang pisan. Yén mula kedah kayun Déwané, lakar ngajak okan ibuné ka muka puri, lautang. Kéwala pang Ida ibuné mara kabening Déwané. Melangkesan nuturin. Adéné Déwané, saja ja suba bajang, kéwala palaksanan yén cara ngajengé. Kénkén ja tata tidini ditu di purian ceningé. Kéto, Rin. Nggih. Pang sing lekad ibu di dini. Yén indik punika sampunang sumandangsaya, wénten pangabih, wénten panyeroan makuéh pisan, titiang taler kantun mlajahang déwék, Ibu Agung. Ibu. Nunas lugra matur sisip titiang, Ibu. Tan urungané mangkin titiang pacang nilar pasraman nilar angan ibuné. Mangda becik ibu jenek iriki ring pasraman ibu. Pinunas titiang. Sampunang ibu lali ring sikian titiang, Ibu. Yén depang té kayun ibuné, rasa baat saja ibu. Lakar nglepas Ida. Kéwala kudiang. Nak suba waneng adi dong lakar ngalih rabi. Ngiring belin Ida. Yén loba té saja ibu. Ibu sing lakar ngemangin lakar ngemangin. Kenapa kudiang? Lautang-lautang Déwa majalan. Kéwala pang Ida ibu kapin ragané Déwané. Da pesan. Pinak tanduk I Déwané dini di pasraman, aba ka muka puri. Kénkén ja réna, kénkén ja tuturna kapin Ida beli, belin I Déwané. Totang, da I Déwa nglawan-nglawan. Inggih. Dumugi prasida kadagingan gumanti runtuh baos ibuné sané wau. Kéwanten, sadurung titiang pacang nilar pasraman, lugrayang riin titiang pacang ngrastiti bakti rika ring pamrajan. Titiang pacang nglungsur mapamit dumun, Ibu. Mautama pesan kayun Ida niki. Lan bareng-bareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Pemelah pajalan Ida. Pamekas. Sapunapi? Jero kedua. Manian yén ada galah, saget suba pragat pulah palih gelah di puri. Rikala ditu gelah lakar mawali mai. Maksudnya jadi mapamit. Istilahnya kénten-kénten makta jauh mané, makta jauh mané. Silakan akan ngiringang Yadi jadi ke puri tadi. Ngiringang siki. Bal, bal. Ilang parananya. Taluh, taluh cang uliang. Hah? Taluh apa uliang? Cang lablab taluh nyi, mak taluh. Iya, nak mula tiang lah tu. Ya ada. Melah ngajak nyaman, nah, di pamapel, nah. Di sini ngidang majalan ganong tadi. Aduh, lu kencang. Bibi, lah, di kelas. Inggih, yén asapunika. Mulai mangkin. Iring, kita lagi lingsir. Level, nunas ica, selamat yang menyanyi. Titiang, yén sing pelah, nontonin jari. Nah, niki pempatan. Ni suba madan ket di tengah ngalas. Agung, yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki amerta buana, Ratu Agung. Ajahan kemarin ini. Nang tegar. Nah. Nang melang. Yatna, yatna, cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan buron sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenénin panca baya. Sajawané ento, Paman. Inggih. Yén sing pelih ped gelah narka, ni pempatan agung suba ket narka jalan. Niki gumanti sané weruh titiang. Napi mawinan titiang weruh sané kabaos catur pata désa. Nah, yén dini jani sida Paman ajak gelah pasang sesirep guna-guna pangasih ida. Sinah. Anak keling kelod, sinah kal mai lakona. Ling kaja kal mai lakona. Musikian ring kenangan puniki. Sesing-singé sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak Paman. Sampun kamanah titiang indik punika. Duaning sané puniki tulah titiang patapanipun nika kawa, Ratu Déwa. Lah, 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 jadi. Terus, terus, terus. Lanjut lagi, Paman. Masih cai perak. Ini titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Cai patauh né, cai patani né. Adalah anak, cai, cai apa? Kau, cai yang apa? Ya, ada di klub, ya. Men nyaman ci Petruk ja. Mau di kerantengan, bocah. Ada Petruk kan wénten. Pang yang pun balik pas. Oh, dia, yo, yo, bo, apa-apa ya, teka. Mula kéné kin perjalanannya. Yén kadi punika baliang titiang mangkin pacang masang sesirep. Lanjut saja, Paman. Tahu? Kamu awasin. Ada anak. Irika. Oh, iya, iya, iya. Oh, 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 oh. Itu mencari ini. Ngoyong lu, Paman. Ada anak, sebelum. Wénten anak liwat. Ada liwat. Nggih. Ya. Lain. Gol tuh, kan. Mulai, mulai. Kosong nan, kosong nan. Adi mangkin. Tios gumi Paman, disubané Paman nyidang memasan sesirep ini. Tios gumi lén rasa kekenah bangla. Agung. Sabinaning manusa sané lintang puniki, yadian kabaos gumatat gumitet, yén tan sida kadi mangkin kabaos rep sirep ngeb maling ngeb pukul-pukul, sampunang titiang kawaos, iya, Agung. Mangkin, mangkin, pun. Oh, oh, oh. Lelasan, lelasan. Oh, lelasan. Asik. Pules ke dini. Oh. Yang pules. Pules ipun nak menjemuh. Ah. Jelema saja né cai jak. Paman. Jadi kéné. Nggih, nggih. Palungguh Cokor Déwa, mangda singgih rerehane kapantos. Bener. Inggih. Yén kanti raga dini kinang-kinang, sinah. Ketara pajalan. Ilan masih apa malu? Intip, ambilang intip. Pét pradé suba nyak sida kena, ditu mara lan jagi-jagi. Sing nyidang, sing nyidang Paman gini. Pak, oke. Ikutan. Oh, iya. Beli moyo aja pakai saja nih. Aja nih, kelo matian. Jadi, lanturan rumah gini. Durus, Beli Agung. Kata napi ya? Udah ada sasapuniki titiang, Beli. Titiang. Nggih? Sing, cara nak. Titiang, titiang kiap pisan, Beli. Ada rasa sungsung, ya. Mas, ada kan ngulik ide, ide. Ngiring, ngiring. Nah, kayak gini, Pol. Sing ulah, sing ulah. Adi konyang kéné ya. Wéh, yén kiap, oh, yapel barengin. Sing nyidang. Sing nyidang. Bangun sing nyidang. Ya, ben ngalih, anu, ambulan, ben. Tiap atau dia nak biasa, bulan menuju. Dia mah belekas malah anu. Halo, selamat pulas. Iya, ini kayak, aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah yang. Aduh. Lakau. Sing tawah kulit alus sing. Wéh. Né jelema pules né. Wéh. Tadi misi pules angkuk-angkuk kan. Ya. Boleh, Paman. Oh, pulas. Banis. Nggih, nggih. Mangkin nuwun niki jelema napi ogoh-ogoh? Petaung. Ogoh-ogoh. Yan pulas, pulas, Mas. Metawang nak siap petaung. Aduh, nak pulas bungut ngomong. Ipit, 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 ipit. Ipit. Jadi gini, Paman. Sampun api antuk mangkin. Niki raja niki. Adi, beda, Adi. Barang itu tuh pulas, Adi. Anu ngaling lu tuh, Dik. Ban. Lu udah nih. Jangan. Jelema sing lapet teman iki nih. Disensor pulas. Ah, sensor. Sensor. Jelema saja. Jadi gini, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamane, pajalan lah. Lah jadi. Jemak nih. Mangda kagingsir saking iriki. Bener, di utaman jadi. Kang sida pepahang yadi. Inggih. Yen sing beli begelah, ni putra Merta Buanane, Paman. Patut kadi baos Palungguh Cokor Dewa. Terus, terus, terus. Lah, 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 jadi. Lauk, parab lauk. Lauk. Napi? Ting, ting, iki. Waduh. Ya, ya. Ayo, Pak, tambah aja. Nggih. Rasane. Cina, Yadi, Yaji, tak kenal dia. Ayo. Bagong, Bagong, ane luh kecak, Bagong. Dang lowongan ni mula de syarat tanggal. Niki, wih, jegegné, Gusti luh niki. Iya, nih. Jangan coba kayak bisa dan luh jelema soleh-soleh. Nggih. Ni jadi gelar nih, patut gelar nih jadi. Lurus, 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 lurus. Lurus kayak gini. Dong, no, nak ratu ngarsang, eh. Cai, nak ini gelar aja nih, non. Tapi aja nak ratu ngano, kemudian di jalan ini. Jelema saja, cai para kan cai, ini minyak para atau kan gelar. Iya, kita kan cari kan di jalan ratu ngapain lagi? Weh, nak ngapa kan? Nah, makin gini. Hah? Ya kan? Ah, sareng kali nih, King. Ngomong gitu? Panyana nih kayak gini, dum. Eh? Bagi dua. Bukan jelema dum, soleh-soleh kan kalau dia. Ratu di dolan jam teh. Wah. Nah, jam san. Jadi gini, pas saya ngalang bangun nih, pang sida syarat gelahé, sida gelah mampu oleh dia jadi. Sane, hah? Sane kena nih, sane kena. Malih pisan atur dia. Hah? Nyanan carikane aku nak utang. Jangan, jangan lunas. Jelema saja, saja. Ini kayak itu, ke di puri itu, itu. Ayo, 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 ini, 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 ini. Ini ada cenekan sih dulu. Di mana jadi? Wah. Bangun. Yé, luung pules, yé. Ada kuluk belang bungkak. Ada sing mau botol ya. Tekan pules ya. Putra ija-ija né. Ih. Adi makejang ilang. Wagung istri ija-ija né. Masa raga pules kutal. Kayak gitu. Wah, dah. Ampun, nya rabies ya. Ya, kena rabies. Hei. Bangun. Apa arak kok? Arak. Arak. Eh, bangun, bangun. Ni, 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 Mbok, ni, Mbok. Pasti ni ngelah seka. Ni, sangran rasanya ni. Eh, kéngkén jak galak-galak kok kéné ni. Iya, Bocil, Dwagung ya. Apa? Dwagung ya, ya, Bocil. Eh, cang apulet. Cang cing nepuk kenyén, cang. Sing pules. Hah? Cang pules. Wih, kéto nglekek cang takonin. Men nyén takonan? Ci gén soléh dini. Ci lah gerup, ah. Ci lah gerup, ah. Ya, do, do, do galak-galak, nah. Do galak-galak. Ijo, pokoknya ngaku sih jadi. Eh, Ut. Dia ngaku kéto nak padengan malu. Ada. Cang nak, orina cang, cai, cang di lakar masang tempat tidur, sing awasin kéto. Tempat tidur ini maksudnya? Ada nak masang sesirap. Eh? Apa? Masang tempat tidur. Sesirap tuh, jelema. Bener, bener, cang. Majujuk ni dai, nai. Ya, begitu, awasin. Cek, sing nawang, cang. Nyén kedem gaé, Bang, sing nawang. Oh, ané ngorin ci? Eh, Dwagung cangé. Oh, Dwagung ci, dicek nawang. Eh, Gusti Patih, ané masang, anu, sesirap. Ah, Dwagung ci, dicek. Eh, di mulih lan. Ada cang kemong ya ni? Hah? Ada cang kemong. Weh. Bisa nyu ibu ni dijok ada tahan kan. Awak betua-tua. Cang sing nawang. Ah, cak anu benang. Eh, eh. Ini benang saja. Weh, weh, weh. Di pempatan bedaja. Eh. Nah, janang pertimo, wah, awak ke penglau umah. Eh. Si dot mati apa kengkeng? Dot mati apa hidup? Hidup, Bang, cang. Oh, patuh ya. Oh, gitu. Ajak cang alih. Nah, main. Ah, awak harus. Eh, memang ni Bang arak buang. Nah, yang kéto, mai ajak ko, kamu kuring sungsang, kucing cang di ditu, Bu. Oh, ditu, Bang. Nah, kucing cang nak dot ke dua menteri, Bang. Oke. Dia ngomong apa adanya. Eh, cai betul, kan, cai. Ada ngomong, ayo, ada ngomong. Ayo kita ke sana. Amin, aku amin, kucing cang. Ada. Ini ya, sing kuat majalan, aku jajan. Eh, kali. Eh, malah sini majalan. Ini. Ini. Agak, Cian. Hai. Agak, Cian. Hai, hai, boy. Mama kuat hidup. Mara maan matakon, suba boné ancak-ancak. Lu ada actingnya sih, tuh, Bu. Angkal kebetulan sudah ngomong. Hah? Lu ada apa nonton sih, ada ngomong. Karena kayaknya tuh. Ada yang udah pemain, ya. Kangen nih, Om. Ada bukan? Makan, makan dulu. Tiga matasan dumun Destri nih. Ah, Kakak. Eh, sing ngawak-ngawak itu. Sira, Kak, Kak, lek dija? Né bapa ja uling di Merta. Merta Buana. Aduh. Bener né Banyu Biru né. Inggih, inggih niki pasraman Banyu Biru. Ento Ida istri sané iring titiang wau. Ampura titiang nggih, titiang ten uning. Manah Pak Yang Pujo niki. Pengabih niki. Paman. Nu Paman inget marep kapining gelah. Kéwala gelah masa-masa masih kapin pamudan Paman. Paman, Paman Werda. Saking Merta Buana. Niki saking bos, wau titiang dados marasa inget. Inget kapining gelah. Boya Palungguh Déwa Sri dumun ritatkala welaka irika ring napi wastané Ratna Buana. Sing lempas kapin atur Paman. Kéwala suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi. Wit sangkaning Agung Waringin Suksa. Paman inget sih. Kéngkén kadi rasa palaksanan yéné kapin Ida Beli Agung. Tugas Ida nu nyeneng. Kanti natas gelah mai kampih dini ngempi di pasraman. Piragi titiang indik woge rika ring Rapi Nawastana Ratna Buana. Sakémaon indik kawéntenan Palungguh. Sing Paman nawang, dija gelah. Inggih, inggih. Tumbén jani Paman tangkil mai ka pasraman. Inggih, inggih, inggih. Man tetujon Pamané. Asapuniki, Ratu Déwa Sri. Titiang ja kautus antuk Ida Dwagung Biang pramina irika ring Merta Buana. Utusé puniki jagi pacang ngetuturi pamargin putran-putran Ida makakalih. Siki Ida Wira Darma. Né kakalih nika Ida Wira Jaya. Asapunika. Tapi tiga. Sing nyandang Paman sumanang saya. Mara dipuan Gustin Pamané mapamit ling dini. Oh, polih tangkil. Bener nunas saja dini abulan bekeloné Paman. Duéna Paman repedas nawang. Gustin Paman, pianak gelah, putran gelah. Suba kamu ajak masih ka puri. Jangkep alak kirang. Sampun ngambil rabi driki, sampun mawali budal mapurian, sapunika ugi. Kéwala lén dadi kleteg gelah, Paman. Inggih, inggih. Prajani gelah inget kapining cening ajak dadu. Sangsaya dadi kayun gelahé, Paman. Kéngkén mirip pajalan yén ka puri. Cak sing luung-luung sirah gelah uling dipuan, Paman. Inggih, yén indik punika bénjang mapamit titiang napi malih bos-bos yén titiang mapamit ring ajeng. Titiang malih ngruruh niki asapunapi ya pamargin Ida santukan kantos titiang ningalin puriné rika ring Merta Buana, nika durung rauh nika ring Merta Buana. Nah, suba dipuan mapamit dini ling pasraman. Bibi. Sapunapi nggih patut saking bibi sané, Desi. Sané kekalih, Ratu. Kéngkén, Paman. Punika pamargin Idané jagi pacang ngrereh dukun, ngrereh balian, asapunika santukan rakané sané pinih duur punika sungkan. Sungkan rahat. Inggih. Nika makawinan mumpung titiang prasida rauh iriki ring ancak-ancak Banyu Biru. Tangkil ring Derisi. Yén kapinih wénten ring pasraman. Pasraman. Paman. Titiang. Sedeng melau pesan, Paman. Teka Paman tangkil mai ka pasraman. Né mirip suba jodoh ada. Di pasraman ada tamu pang Paman pedas nawang. Né madan Manik Kilat Bumi. Tuh anggon pinaka tamu ya cening bagus, paingal ya seger bebejak di mula kéto nya. Titiang sané mangkin Ratu, mumpung tangkil para pangabih druéné. Asapuniki, yén asapunika Ratu Déwa. Titiang cutet matur ring Sri, mangda prasida kapaica ring sikian titiang, titiang jagi pacang nunut mrika ka Nah, ya, bareng-bareng, tapi ke pasraman. Oh, itu nasi inggih, inggih, inggih. Oh, langsung masih nih. Kemudian dadi tan panaan gelah bibi ada dini. Dija miribné dini, Bibi? Nénten kemanah yang titiang Ratu Agung Istri. Beli. Ratu Beli apa? Beli ring dija? Dados beli ngutang titiang riki, Beli. Ring dija menawi angkat Mangwah Cokor Déwa sareng parek-parekané makakali, Ratu Agung. Dadi sing kapikayun ban gelah, Bibi. Nemu unduk buka jani. Kesah uli di pasraman. Ngiringang pamargan Ida Beli. Tatak tuktuk dini dadi gelah, Bibi. Ratu Agung Istri. Sampun atas Menawi sampun sancita karman Palungguh Cokor Déwa, ngamangguhin pamargi sakadi mangkin, Ratu Agung. Bibi. Pelan, batuk lah. Sira, sira menawi puniki. Adi, adi ja kéto ja, Beli. Kénkén mawinan kéto? Mapan adi suba ajak beli dini di purin beli. Pang sing kanti adi tan pati takon adi. Né sing ada lén. Purin beli né madan Puri Waringin Sungsang. Beli putra mahkota ané kajunjung dini di Puri Waringin Sungsang, ané ngaba adi mai. Tetujon beli pang déwa nawang. Sing ada lén. Mula dot beli ka ngalih somah. Sing ada dadua tetelu tetujon beli tuah. Wah, di déwa, di patut jani anggon beli somah, ajak beli natakin panestis, ajak beli natakin kasugihan beli dini di Waringin Sungsang. Nah, sampun pireng, ajakin metekin pis ané ada di bank. Adi di bank, adi. Kenapa duit bank? Bank, ané bangkrut. Jelema saja tuh, gitu. Mangkin, mangkin. Wau dados kemanah antuk titiang. Wéntené titiang iriki wit sangkaning anggan beliné sané makta titiang mriki, sampun. Nah, beli mula. Wéh, tekan beli né ajak parekané déwa mai. Apa mawinan kéto mapan sarat beli kaliwat, pang sida ja beli majangkep panglawané déwa. Sapunapi? Mangda sida majangkepan sareng titiang. Bener. Menawi ten beli tan uning, titiang sampun madué tetakon beli. Ampurayang pisan. Tan sida titiang ngiringang kayun beliné biang. Sekolah anu, nagih nawang lagi. Ajak juk sing kawan-kawan sing tau kenal, sing tau tawang. Élingang, sakadi raos nang kelingsir dumun. Abangan duk rasi sing kéngkén. Apa buin to mara tetagon? Kadi rasa suba masomahan déwa. Yén ba beli sarat, yén ba beli dot. Sing ada kéto-kéto adi. Cutet. Mawinan beli sarat ngajak adi mai, mula pang sida ja beli jangkep ka déwa. Yén sing beli sida jangkep ka déwa. Nirgawe beli. Yadiastu masih waké mati. Waké sing suka musabah kelawan iba. Nah. Wah, niki. Padahal murid SMP aja kok. Ya. Ini jangan no. Nih. Eh? Nyén, nyén, nyén ngano, nyén, nyén ngano. Ya, hah? Aduh. Ada. Wih, barat, oh, ini loh. Dong, mau amcruk, jadi mana? Mana jam pusat? Wah, kasep siapa sih? Hah? Siapa? Apa nih kasep? Yé, awak-awak, ya, nah. Urusan lu. Ini, ini, nah. Sanang pikayunin Ratu Agung Istri. Pang sing beli liu maraos. Mapan cara bé déwa suba ada di pasa dini. Nyén kal sanget brahma béla kéto kodang déwa. Ija adi ngelah kulawarga bén kal teka mai mélanin kodang déwa. Kena beli ngudiang. Kena beli ngetum. Kena beli ngelawar. Kena beli nganggon kuah. Tu beli ngelah kena. Kéngkén. Ampunang sué perkosa. Pasti. Mumpung dalam badan sini. Nah. Terus? Mula, tuh, mula pemeragat pejalan lah. Sakuatnya nelinga. Urusan merayunan, ampunang kutang. Diwasing ngomong kita mau ya. Nggih. Wow, si sing kéngkén. Ini nakal sing demen kita sugihan. Nggih. Kéngkén. Tetap beli gedé, ben cepok ke dukun déwa. Nyak, orang nyak, sing orang nyak. Dan pariwande déwa kal ngemasin palata, yén kéné nyak déwa. Nyak kadi pusing. Iya. Yang udah driki tahu lakono. Yang driki lakono kan Pak PJ. Lugrayang titiang mangkin ngamargiang ajian sané kapaica ring déwék titiang ibu. Ajian pangerat semara gumanti tunas titiang ring linggih ibu. Sarengin titiang ibu. Oh, mapan genah adi, nunas ica ke raja kemimitan déwa. Kén leluhur déwa makejang, mapan beli kang angon i déwa somah kéto. Mapamit. Kal mapamit genah. Uli niskala i déwa kal mapamit. Nah, dang loro. Bikin. Nyak uli alus sadia pesing. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Hyang. Oh, no, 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 no. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kawiaktiané titiang gumanti wantah nyugjugin kayun bliné. Tapi kayukti beli suéca ring sikian titiang. Oh, dagingné déwa nyak kén bukan beli. Iya, gumanti. Iya, iya. Oh, no, no. Iya, naké. Nggih. Naluh kal sing ada dot kén ukur dan gelah. Nggih. Yén bu mula gelah kedotan. Nadi, inggih, titiang. Yén kéto ja nyek di déwa kén duka dan beli, saking tresna, saking tulus kenal di déwa ni. Gumanti. Beli nyuk semayang, dini jang beli selekan di déwa ni. Titiang nalar sapunika suécan beliné gumanti lungsur titiang, tiang. Lan jadi dini ajak beli, ngitungin kesugihan, ngitung kewirian beli di. Inggih. Titiang polih taler nih, sekadi pancoran metatakan batu dan polih pada trepes. Sing jak trepes ané, ulung ané kalau. Oh, ada nado, semua, semua, nggih, nggih. Beli. Doning sarat gumanti manah titiang pacang ngiringang anggan bliné. Titiang bakti ring linggih bliné, beli suéca ring sikian titiang. Sampunang sué riki beli. Iring-iring ke puri. Jani ke gedong. Inggih. Jani ke gedong. Inggih. Iya. Inggih. Loh, hah? Ngudiang raga nak bebas. Maksudnya? Intip kan? Ah. Dadi intip kan? Dadi. Oh, gitu. Oh, min. Boya ngelus. Ah. Ngelus apa kan? Apa? Bebas. Sampun, Beli. Nénten Beli ngenikain sampun gumanti samian sayaga tiang. Ngiring, sampunang Beli. Mulai bercocok tanam. Adi bibit tunggul tanam tu. Adi. Beli. Ungkap, ungkap, Adi, ungkap. Sampun, Beli, sampun sayaga. Ungkap, masuk terus ké. Beli. Aduh, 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 Adi. Adi, oh, jepit né. Puniki, Adi, Beli. Adi, kekéné, kekéné, Beli, Adi, aduh, aduh. Beli, aduh, aduh, dados sasapuniki. Adi ngeling dua kali. Iya, iya. Woi. Niko. Sabar ya, minyak mancarikan. Ya, ayo. Beli, Beli Agung. Adi. Beli, mriki. Ayo, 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 Adi. Mriki. Aduh, aduh, Adi. Beli, Beli, bekas, Adi, Adi. Beli Agung. Adi, Beli, Beli, dados Beli nilar titiang, Beli. Beli. Kéné, sing ada kemok boleh ini. Bodoh. Duh. Héi. Nah, kéné iki. Adi, apa balik iki? Adi sing mulus bebas ini. Wah, wah, terus, terus kejap kénten. Punapi? Aéng sati Adi. Bener? Tak pancing kadi gelah. Bener? Mengangsang-angsang gelah. Nggih. Ya kéné not. Yén kéto sih gelah, pakai bang. Gelah. Kenapa di kain di dia, Ratu? Sadurung makolam élingang taluh angsa tu, Mas. Adi taluh angsa, Adi. Itu anggén doping, kutang kuning né, sariné ampunang alih, kulitné papat. Ya, segar pada. Tanpa ngalih les. Arep, orang sing ngerawat ternyata. Ampun. Mati sampun api antuk. Ini benar. Nggih. Pang sing kadi morta unduk kéné ni. Nggih, nggih, nggih. Lacur gelah buka jani ni kadi morta. Nggih, nggih. Apa buin panyak-panyak gelah kadi nawang. Nggih. Tet gelah gedé kén jai. Balian gelah jadi balian. Balian. Ané bisa ngubadin wanun gelahé. Oké. Akuda ja nagih prabea, akuda ja nagih pipis. Betul. Mangkin ten puniki atur titiang, yén riki sareng I Ari dados kénten, duéné Ratu, daweg di jero ten kénten. Duh, mesen dawang, Non. Juga cai iring cang maan melancarane. Bener? Ke jero. Hah? Ke jero jogan. Tet kita nggih. Yang ide ke cai. Nggih. Majalan ci jadi. Nggih. Desan ci makemelang bungut ci motor-motor. Nggih, nggih, nggih. Kadi ci makemelang. Ni bohong ci nggak ngenen. Nggih. Paksa palan san. Nggih, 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 nggih. Jalan tadi. Nggih, nggih, nggih. Iring. Sini pengembang jalan. Nggih, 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 nggih. Siap. Eman. Ayo, Yang. Ngalih. Adek, apa tuh? Ngalih liwat nih. Ngalih liwat. Ben jebos sira jeg sané wénten sinah nika Ida Ratu. Asal bareng ada foto, ya. Jeg nika, tingalin lemah. Wah. Ya, dini aja. Ya. Yo. Ya. Ada lain aja. Titiang nak uning, titiang nak pulas mau juga. Ada nak pulas juga. Ni takon. Nawegang jero na istri nunas lugra tiang matakon. Nggih, tiang Pak Man. Ini mau Pak Man. Nggih. Wénten manggihin nak istri. Nak istri? Nggih. Tiang. Lo, lo. Baik, tiang nih rambak. Yé, bener hilang di rumah. Hah? Ini galon. Hah? Kén galon. Nawang galon. Galon. Ayo, galon rungin. Nawang. Di kuci-kuci itu, Tan. Eh? Nih, begini, Bu. Oh, né galon. Né galon né. Galon? Nggih. Eh, misi keran cenik. Bal. Jangan rambang akhirnya. Eh, yakin gelah, gelah, eh. Dija ya bangkiang gitu. Patuh, awak patuh. Iya, iya, yang sana ramping. Ramping. Apa ramping? Ayo, ayo, ayo. Makin mun kalau ngerti aja nih, beda. Iya. Nang, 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 nang. Dia ketemu di mati. Aduh. Nang morda, tapi dumun, bas nemesa, ya. Cara nak saat hijau, kalimang hijau. Hah? Nah. Ih. Seterusnya. Ada apakah? Apakah gerangan? Nyén ngejang bulan dini, Pak. Yén istriné aba gelah ka puri, uningang kéné tengah kelingsir. Tuh. Napi? Cekek sih orang. Berarti wayang, wayang. Bulan. Wayang. Hah? Aduh. Yén modél kéné, tiang jumah anggo tiang ngempel, tiang jerinjing kan. Sombong kan, sombong kan. Ada napa? Ada karung misi luluh. Bulan, eh, bulan. Bedik ci omong, apa petang ci sing gugu jani pemabating, selem jak putih pemabating. Selem jak. Ya Allah, sudah, Pak, Pak. Nah. Sudah, Pak, Pak. Nah. Jo, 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 jo. Oh. Mirip sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, Déwa Ratu Tetapi. Suécan Ida Betara. Penemuan Palungguh Cokor Déwa, rauh niki polih penyu. Hai. Aduh, cekek. Sengkala, sengkala. Sengkala. Wih. Aduh, Pal. Ya. Aduh, Pal. Boyo. Jangan aja ke puri. Yén sing bakat akhir yén kan di puri niki mataluh ke penyu. Penyu, penyu, ngawang-ngawang. Bulan makalangan penyu mataluh. Cut. Ya. Lo. Beli. Nggih. Sing liu mraos. Hah? Dadi rabi ini. Dadi rabi? Madengat dadi mercabuana. Iya, nih. Dua jam istri dadi rabi. Nyanan ya, ya kan kéné. Ya, gitu. Yang manten, suud makerab. Hah? Biar man bahas tuh. Aja man bahas. Ngapain, ben, Pok? Aja ngapain? Wah. Beli. Iya. Dados ini, Hur. Ya. Aduh, ngiring udah. Dados niki. Oh, iya, iya, iya. Iya. Ya, aren begini. Masih pusing. Aku menyambung kerjaan ini. Mikir ngono liya. Puniki, rauh riki. Cekaplah nika bulan, bocah. Bulan. Memang. Yén dadi cemang, bang orang dia bawa penyu. Adi kén ada nyelung. Aduh, ya né bang lewat rugi ya. Yén kanti déwa nak lén nuénang mati beli. Bulan, bulan. Padahal kan bulan, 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 aku hijau, bulan. Yang itu oleh ngirim utang, utang. Yang riki. Jak balisan tuh mulai ini ngajak-ngajak mulai. Iya, Ci. Hah? Eh, menang, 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 menang. Wah, wah. Alah, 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 alah. Bang, ya. Yang dia mulai cek ya gitu ya mulai. Siap. Angki yang ini karo ngatur. Eh, nggih, nggih, adi cek, adi cek. Mama ngurus, Mama. Amat ya tebal sabuk. Siap, Ji. Duh. Duh, bingung menas, eh. Dados nembé dipanggih tiang riki. Nah, kéngkén nih. Besuan, kalau begitu. Menang ya, Bibi. Baik. Pangkalan. Beli. Pangkalan, Jani. Beli, boleh beli. Nggih. Aduh. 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 marah. Adi ya. Aku ingin kenalan. Ayo, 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 ayo. Nah, yén kalau ngurus jani né. Ah, apa niki? Satpol PP. Nggih, tenang, nggih, tenang. Pang sing nak wani gén bisa ngaé poligami. Jani raga pang bisa ngaé poliandri. Kedua apa lebih? Drupadi kan lima ngelah rabi, raga masa dua sing dadi. Maka kemudian itu ngedom. Ya. Sajan, sajan. Nggih, menang saya. Apa ya aku? Da beli énggal cemburu. Ada tamu jumah teka mulih ngajak ngerti kangin kau. Do beli. Do beli suba sing kuat. Menepukin adi. Ngajak muani elénan. Aduh, beli cemburu. Sayangin beli adi. Besikang kena jadi. Wah. Resmi beli. Senu beli maurip. Wah, tiga ya, Bang Haji. Beli katetek ngaba jadi asal ilu. Kan kecil. Sing bisa. Iti gonggang Suramadu, ngajuk bébék uya areng. Apa madan kedema gonggang ngajak madu. Aja kecobéké gelah kang bareng. Cobék besik garah aja ni wapat benyah ya. Kadang-kadang buah koniné sama locok, ama imbo lukis. Bajang cara janiné, ajak bocok, aning liu belang pipis. Ada lagi bajang, bajangé kéto ngalih muani mentingin pipis. Tiang mula ada mangkin beli, diapin bagus, yang penting sugih. Yé, sepatu ya serba cocok saja kéto, mara acepok suba loyo. Serepangan dulu, wone Pak. I Déwa, pastika dadi rabin beliné. Tunggu dia rabin beliné kéné. Wéh, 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 siap. Wéh, wéh. Adong suba. Ulung raos gelah. Sangkaning ngaturin tresna. Kadi rasa angkihan kalau ngaturin. Yén ci bani ngrebutin né rabin gelah pinaka Ida Naraswari manipuan ditu di Mertabuana. Hé! Jani gelah ngangkat baturan. Nah, eluh né ampun bantang. Yén pét waké mati, cai nyangkutin eluh. Wala yén cai mati, waké lakar nyangkutin eluh. Aduh, jangan, jangan, Mak. Hah? Cai muani. Cai muani. Ingat, ingat judulnya mana, Kilat Bumi. Masih ada metuang ya di sana. Sangkaning Ida Ratu sangkaning. Yo, barang lagi, yo. Aja cara gendeng, mati sudah disakit. Iki rakat. Sampun iki beli kuah. Saja, Pak. Dong udah dadi beli sing kaping gelah. Tapi Bang, besok Mario. Beli. Titiang gumanti tetagon beliné, Beli. Ia harga manik titiang, Beli. Ini beli semeton. Hati aku. Dadi pada sinengil, dadi pada sinengil. Ini bukan dia mau. Dadi pada siap, ini kawan itu. Oh iya, betul. Kéngkén gelah aja. Inggih, inggih punika sampun kamanah. Mangkin asapuniki. Palungguh Cokor Déwa sareng kalih, ping kalih Ida Yari matulak mrika ka Mertabuana. Tamén Ida Yaraka. Banggiang titiang muputang wicara puniki ring waringin. Adi, niki pesanan mriki kan, Beli? Nggih. Beli, beli, beli. Beli, beli. Siap. Kéné inané. Mara tawang inan guna, inan sesirep, inan ajap-ajapan, nu marupa jelema. Mirip makaput bol cainé mai, nglebona ni madan waringin sungsang. Rahayu semeton, tebel rahayu. Mirip sesapokang cainé. Awinan cai. Cara sengakatan dina, cara lipi ngalih kekitik cai mai. Tan bina cara saté nantang api cidekene yakong. Jangan lupa subscribe-nya. Mula nyelap I Werda teka mai ka Waringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang buuk Ratna Buanané sangkaning nyén, masih sangkaning cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririan, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani Werda édéngin. Siap! Werda! Mirip cai sing dingeh, kéngkén buat kawisayan ni aku. Kadi rasa da nyén cai bakal kadi nglebonin mebon tenasé ini. Pang tawang cai kegelaran ni aku. Uling tanahé kadi nyelak. Kanti akasa bin lebating ka pertiwi tutake cai. Paman, pedih munyi, Paman. Aduh. Werda. Wah, ayo kilat bumi. Oh, mara dah ya, Bu. Nama kadi madan. Kaping tua. Édéng kawisayan cainé. Punya. Apa cai bekal cilin itu? Pakpak iya kok, pegenit iya kok. Lodang. Wih, mungkin ya keririan cainé. Jani kowe enak. Oh, aduh. Oh, bener. Sing ja waké bakal ngulu sané madan kaga maluan. Pang tawang cai gegelaran waké jani. Irika anu ngalaken panak bayu sakita. Wah, wah, wah. Aduh, aduh, aduh. Mati, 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 jani mati, jani mati. Mati. Oh, nas cainé. Kéngkén. Aduh. Rasa ban cai. Awenang bek seman cai, mai cai ka Wringin Sungsang, ngejotang ané madan bangké pang tawang cai. Sekarang, aduh, Wringin Sungsang. Suksma mawali. Rahayu semeton, rahayu. Mula nyelap, i Werda nubruk di arep cainé, pang pesu munyin cainé. Benengan jani, waluya cai cara kedis kuak. Ngadanin iba cai. Nang Palungguh Cokor Déwa. Inggih, nu ada. Kéwala kéné. Antos penangkan yén yakung, dong yén cai naik ka pati lapunan. Pang tawang cai kegelaran yakung. Capah mara nak lingsir jeg kadéna. Aduh. Luar biasa niki. Bel, tiang jani kéné. Ia kar sing dadi apa buin, mapan makejang. Sahananing ental pangliakan, sabuk pangliakan iané dini di Wringin Sungsang. Inggih. Suba kageseng, ban ia Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Mertabuana. To tamuné suba ja, to Ida Dwagung Putra sané ngamah, icing jalan. Oké, dan nggih, ngiring, ngiring, ngiring. Kalau Gusti. Rahayu semeton, rahayu. Rahayu, rahayu. Suksma, suksma. Suksma semetonku sareng sami. Dumugi sami terhibur. Karena pementasannya sudah selesai, admin akhiri live-nya. Terima kasih, rahayu, rahayu, rahayu. Jangan lupa berbahagia dan subscribe. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia. Demikian tadi telah kita saksikan bersama.